Hello and welcome back to the channel, מיין נאמען איז וויגי און איך מאך videos mostly אויף אידיש. פאר מען פאנגט אן די היינטיגע video, please consider liking, sharing און subscribing וואס העלפט מיך און די channel ארויס tremendously, so thank you for that. אויך אז דו קענסט ווערן א channel member, that would be greatly greatly appreciated. האסט נישט געענטפערט קענסט זאגן you know what איך ווייס נישט. ברוכים הבאים העלא יעדער איינער נאכאמאל welcome צו א שיינע נייע episode צו די ניין און פערציגסטע episode די episode What's his איז א credentials? episode כ'האב וואס נישט איז קיין אנונג. נוגע פאר יעדעם. כ'האב נישט ס'איז קיין נוגע פאר די אנונג. אינגערמאן. ער האט מסתם גענומען ערגעץ ווי א class נאך כולל. Joking! וואס האט חתונה געהאט און האט א שטוב מיט קינדער, אדער דער עלטערע בעל הבית וואס מאכט שוין חתונה, דער בחור'ל אין ישיבה, די עלטערע generation, די דור, ס'איז נוגע פאר יעדן איינעם, און דאס איז די נושא פון budget ן געלט, זיך אוועקלייגן געלט, פארוואס מען דארף זיך אוועקלייגן, און all it entails. אויב האסטו נאכנישט subscribed, זיי אזוי גוט, subscribe צו אונזער channel, געב א צינד אן hit דעם די notification like, קנעפל, מאך די מאך א like, א notification. super like וואלט געווען super, but איך פארלאנג עס נישט, נאר אויב ווער ס'וויל און ווער ס'קען, ס'העלפט זייער שטארק ארויס פאר די algorithm, און מאך א plain ע like אויב קענסטו נישט מאכן קיין super like. אונז האמיר דא חיים טויבער, חיים טויבער איז א חברה מאן וואס טוט עס שוין פאר 10 יאר, ער קומט ארויף אויף קול מבשר יעדע שטיק צייט און ער פארציילט פארן עולם וויאזוי צו budget ן, ער איז א שרייבער אין די ס'פילט ווי אין די עפעס איז wrong שריפט, געווען עס מיט איז די די mic. וואך, financial ראט און טאט מיטן חסידישן פינאנץ מיניסטער, go check it out, ס'איז זייער אינטערעסאנט, יעדע וואך האט ער עפעס א שיינע ארטיקל וואס ער רעדט פון דעם. איז חיים, שטיי מיר יעצט פאר פסח, ווען איך בין אויפגעוואקסן פאר ימים טובים איז געווען stressful אין אונזער הויז ווייל ס'איז נישט געווען קיין געלט, אונז האבן נישט געהאט קיין געלט, אסאך שטיבער האבן נישט קיין געלט, און געלט איז זייער וויכטיג, יעצט שטיי מיר פאר פסח און אייער איז אויכעט זייער טייער יעצט, זייער טייער, וויאזוי קענסטו העלפן אונזער community budget ן? So קודם ווילסט דיך introduce ן א מינוט פארן עולם, set ן די tone ווער דו ביסט און וואס דו טוסט, און we'll dive right into it. Welcome welcome, חיים טויבער פון טאובער Solutions, אונז האבן א אפיס אין מאנסי ווי אונז נעמען אויף clients וואס ווילן accomplish ן achieve ן זייער financial goals, whether it's אפצאלן חובות, אוועקלייגן פאר חתונה מאכן קינדער, אוועקלייגן צו קויפן א הויז, צו קענען invest ן, מאכן א budget, whatever financial goals א מענטש האט, קען מען אראפקומען צו אונז, מענטשן. מיין question איז פארוואס ברענגט מען דאס נישט אריין אין חדר? אין יונגע חברה. פארוואס נאך ווען דו האסט א משפחה מיט קינדער, און דעמאלטס דארף מען זיך אויפוועקן? וואס drive ן אראפ גראדע צו מאנסי פון all over, פון לעיקוואוד, די שטאט, פון אנדערע פלעצער, אדער נעמען אונז אויך video meetings, און מען העלפט צו, מען קומט אויף מיט א פלאן וויאזוי יעדער פאר זיך זאל קענען accomplish ן זייער financial goals. So אין די טאבער Solution האסטו א אפיס For some reason פיל איך עפעס די mics זענען off דארטן מיט זיי. פון האסט פינף חברה ארבעט דא, פינף אידן? אונז האבן עטליכע אידן, נאר אידישע ארבעטערס, אונז האבן male coaches, female coaches, וואס קען, וואס אזא פרוי וויל זיך אליין טרעפן מיט א פרוי, One on one. One on one, אדער סתם אזוי א מורא'דיגע coach, אלע אונזערע coaches זענען professional, ארבעטן מיט די זעלבע מהלך, און ארבעטן ווי אזוי מען קען יעדער פאר זיך אויפקומען מיט achieve ן זייער financial goals, און אין fact אלע coaches ביי אונז ווערן גע trained מיט אונזער מהלך. וואס איז אונזער מהלך? אונזער מהלך איז 300 מהלכים רווחית. אונזער מהלך איז א מהלך professionalized און customized פאר יעדעם איינעם, לויט זיין finances, לויט זיין personality, לויט וואס ער קען, לויט וואס ער קען נישט, customized אז ער זאל קענען achieve ן און accomplish ן זיינע goals as well. יא, עס איז זייער וויכטיג. איך בין נישט אזוי into economy און אין קויפן assets, but איך לייג מיך אביסל אריין, און וואס איך האב גלייך געזען איז, יעדער מענטש האט זיך זיין מצב מיט זיין בערזל, מיט זיינע חלומות, איינער איז האט א גרעסערע חלום, איינער האט א קלענערע, מ'גיט economy, ער וויל just פארן אויף פלארידע, יעדער האט זיך זיין פלאץ. But לאמיר דיר קודם פרעגן, אונז האבן פריער געשמועסט אביסל, וואס איז די level פון education אין אונזער סיסטעם, מענטשן וואס קומען צו, אפילו פרויען, מענער, אינגעלייט, בחורים, וואס ווייסן זיי פון budget ן? דו האסט מיר געזאגט אז ס'דא פיר זאכן וואס מ'לערנט נישט אויס ביי אונז, גיי אביסל אריין אין דעם, איך מיין אז דער עולם וועט זייער קענען פון דעם נהנה זיין. Sure, so ברוך השם אונז לעבן אין א מורא'דיגע מורא'דיגע education system, אז מ'קוקט ארום אין די וועלט, אונזער education system איז פון די בעסטע אין די וועלט. די בעסטע, די בעסטע פון די וועלט. די סיסטעם פון לערנען גמרא און לערנען פון פינף ביז זעקסטע ענגליש, דאס פון דעם סיסטעם. פון דעם סיסטעם, אונזער מוסדות סיסטעם, די חדרים, די ישיבות, מענטשן זאגן אז ס'וואלט ווען געקענט זיין בעסער, זאג מיר איין זאך אין די וועלט וואס וואלט נישט געקענט זיין בעסער, אבער in general. Wow! Wow! הערשי. Hold on. Hold on. ווייל מען קען זאגן אויף אלעס אז ס'קען זיין בעסער, doesn't take away the fact אז ס'קען זיין בעסער. What are you saying? Jeez. לערנט מען אונז אויס זיך אויפצופירן מידות, מען לערנט זיך אויס הערשי, our system is the best. מען לערנט זיך אויס Exact, און אז ס'איז די best, וואס דארף מען עס מאכן בעסער? ס'איז the best. ס'איז the best. ווי אזוי זיך אויפצופירן ביי נאנט לחברה, אויפצושטיין צופרי, נישט דא, מען לערנט אונז אויס אזוי סאך. ס'איז דא פיר זאכן וואס מען לערנט בעצם נישט אויס אין אונזער education system. און דאס איז שלום בית, חינוך, מחנך זיין די מערסטע זאכן. שלום בית, חינוך. קינדער, personal finance, ווי זיך צו באגיין מיט די געלט, און career. וואס מען So וואס לערנט מען יא אויס? די בעסטע system, מען לערנט אבער נישט אויס די four core זאכן וואס מען דארף אין life. א מענטש זאל זען צו accomplish ן די מערסטע וואס ער קען פאר זיך אויף די job market. די reason פארוואס מ'לערנט דאס נישט אויס איז וועגן מ'קען נישט אויסלערנען א מענטש פאר ער האלט דארטן. מ'קען אויסלערנען פאר א. אה, מ'קען נישט אויס, מ'קען נישט אויסלערנען א קינד אז ער דארף האבן געלט situated, מ'קען אים נישט געבן training אז געלט האט value און ער לייגט אוועק און מ'איז מסביר. ניין, דאס קען, א קינד איז dumb. Got it. מענטש, מ'פרעגט א חתן, ווילסטו זיין א גוטע מאן? יא אוודאי, איך גיי זיין די בעסטע מאן. וואס גייסטו טון פאר די ווייב? אלעס! וואס זי בעט גיי איך טון. מ'האט חתונה און all of a sudden, ס' last פאר שבע ברכות hopefully, און נאכדעם. ס' last פאר שבע ברכות hopefully. Phew! It doesn't end up always that way, און מ'דארף, וועגן מ'דארף עס אליינס witness ן, מ'דארף עס פילן, כדי. ניין ניין, מ'דארף נישט אלעס אליינס witness ן און פילן. ניין ניין. מ'קען אויסלערנען, מ'קען געבן training, מ'קען געבן scenarios ווי קינדער קענען זיך train ען. אזוי ווי איך האב געזען ווי איינער ער באצאלט פאר זיינע קינדער צו מאכן chores. און אויב א צווייטע קינד טוט א צווייטנס chore, געבט מען יענעמס געלט צו יענעם און זיי לערנען זיך זייער quick אויס. Okay? זייער quick. ס'איז אזוי ווי ווען די ווייב באקומט א דזשאב, און מ'גייט צו די grocery וויל מען נוצן איר געלט, זאגט זי, no, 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 this is my money. Yeah. קען אויסלערנען א מענטש דאס צו טון. Yeah, you gotta, ווי זאגט מען, you gotta dip your toes in the water. Exactly, רעדסט פון די וואסער. מ'קען נישט אויסלערנען פאר א מענטש צו שווימען פאר ער גייט אריין אין א pool. איך גיי דיר געבן. ניין ניין, מ'קען יא, מ'קען יא, מ'קען אויסלערנען אז ס'דא א זאך ווי buoyancy, מ'קען אויסלערנען אז מ'קען נישט אטעמען אונטער די וואסער און וויאזוי די וועג פון אטעמען און וואס מ'זאל טון. Not that he's gonna ace it, but ס'איז definitely דא א וועג. What is he talking about? בעסטע swimming lessons. כ'גיי אויסלערנען מ'מאכט אזוי, מ'מאכט. Be positive? I am positive. ער זאגט זאכן וואס איז נישט אמת. אזוי, אויב דו פילסט די וואסער, דו push ט אוועק די וואסער. איך קען נישט אויסלערנען א מענטש צו שווימען אויב ער איז נישט אין די actual pool. און די זעלבע זאך איז, וועגן דעם קען מען נישט אויסלערנען שלום בית, חינוך, personal finances אדער career קען מען נישט אויסלערנען פאר א בחור אין ישיבה וואס זיין דזשאב איז צו וואס מען וויל אים אויסלערנען דארטן צו קענען לערנען און אוועק. Of course it is. What is he saying? מען מאכט עס אויף א קלענערע פארנעם. So מען רעדט גארנישט דערפון? Jeez. א תורה'דיגע שטוב. So ס'איז נישט נאר ביי אונז, I So וויאזוי קען מען אויסלערנען איינער צו זיין א ערליכע איד פאר ער איז א ערליכע איד? ער ווייסט דאך נישט. So לאז אים גיין טון אלע שלעכטע זאכן און נאך זאגן, די שלעכטע זאכן טאר מען נישט טון. אין די גוי'אישע Logic. וועלט, ווילאנג מ'האט נישט גע dip ט די toes אין די אלע זאכן, you gotta, דארפסט דיך עס אויסלערנען אויפן דזשאב, די גוי, אים קען מען נישט אויסלערנען וויאזוי מחנך צו זיין מיט ethics און morals און manners זיינע קינדער, אויב האט ער נאכנישט קיין קינדער, ס'איז נישט א פראבלעם וואס אונז lack מיר, ס'איז א פראבלעם וואס איז איבעראל, מ'קען נישט אויסלערנען א זאך וואס. פארקערט, אז דו ווילסט זיך compare ן צום גוי שטיין אונז סאך סאך בעסער, אונז. ווער וויל זיך compare ן צו די גוי? This is so confusing. כ'האב נאך נישט געזען א גוי זאל זאגן שלא עשני איד. אונז אידן זאגן שלא עשני גוי. All of a sudden זעמער אונז יא? ווער וויל? What is this? א בעסערע education system, קוק just אויף די scores וואס מ'באקומט דארטן, אין קיין שום וועג וויל קיינער נישט זיין אפילו close צו זייער education system. So אונז האבן אן amazing education system אבער ביי זיי, גראדע. The mic is very loud. עפעס איז wrong מיט זייער מיט זייער system דארטן. מיט מיט שמילי'ס mic. זיי הייבט מען זיך אן לערנען career אויך ביי די 26, ביי אונז לערנט מען זיך שוין אויס ביי די 19 די 20, לערנט מען זיך אויס צו גיין ארבעטן at least און צו טון עפעס מיט זיך, דארטן גייט מען פון די 18 ביז די 24 25 גייט מען אין קאלעדזש אפאר יאר און מען לערנט זיך אויך נישט אויס עכט actual דעסוועגן אין. אז מען איז אויב אז מען איז די chosen people ברוקלין דארף מען געבן די chosen people schooling און אויסלערנען און פארשטיין. מען קען נישט אלעס אויסלערנען, but מען קען עפעס געבן. מען קען מאכן קינדער זאלן מאכן business צווישן זיך. געזיפטע זאמד פאר play money, אויב איינער געדענקט דאס, האט יעדער פארשטאנען. קאלעדזש לערנט מען זיך אויך נישט אויס איז צו actually טון, מען קען עס נאר apply ען, די עיקר experience קומט נאך מען גייט ארויס פון קאלעדזש און מען הייבט אן אליינס צו טון. ווען מען dip ט איין דעם פינגער, יא. Exactly. So, עס איז surprising אז דו זאגסט מיט אזא confidence אז דו ביסט אזוי happy מיט די חינוך און די system וואס אונז האמיר, ווייל איך בין נישט usually used צו הערן אזעלכע ווערטער, מען הערט מענטשן הערן מענטשן complain ען usually אז דאס קען מען טון בעסער, און ענגליש לערנט מען נישט, און history לערנט מען נישט, אבער די fact איז אז אונז זעמיר א קליינע minority דא אין ניו יארק, און אונז אונז דרייען מיר זייער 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 אסאך געלט, אן קענען רעדן ענגליש און אן קענען די אלע numbers מיט זאכן, so די. So just imagine, just imagine ווען ווען מען געט ווען יא געהעריגע training, מער training. מה דאך אזוי, שטעל דיך פאר, און אז ס'איז אזוי סאך געלט, וואס איז דא אזויפיל פראבלעמען? פארוואס איז מען busy א גאנצע צייט links און GoFundMes? אז ס'איז דא אזויפיל געלט, וואלט מען דאך יעדער איינער געדארפט האבן א גאלדענעם toilet. דו explain סט דאס אז אז אונז האמיר די בעסטע system מיט דעם אלעם אז קוק אן קוק אן די תוצאה אז אן די אלע דאס קען מען אזוי בליען. אוודאי, און דאס האט מיט אסאך פון די זאכן וואס מ'לערנט יא אויס ביי אונז אין די מוסדות system. וואס לערנט מען אויס אין די מוסדות system? Please start naming it out. און אוודאי דו זאגסט מ'וויל אויסלערנען מער ענגליש, קענסטו רעדן מיט דיין מוסד. אה, מ'קען. אה, וואס זאגסטו נישט? Damn it! מאך א phone call צו דיין מוסד און just זאג. 800,000 parents, קיינער האט נאכנישט דאס איינגעפאלן. Hold on. זאג מיר דאס איבערהערן. וואס מ'לערנט יא אויס ביי אונז אין די מוסדות system. און אוודאי דו זאגסט מ'וויל אויסלערנען מער ענגליש, קענסט רעדן מיט דיין מוסד דו ווילסט זיין מוסד זאל אויסלערנען מער ענגליש, אבער אין general דו compare זיך צו. אה! סך הכל, קיינער האט נישט געקאלט. ס'דא א טעלעפאן, מ'ווארט. קיינער, okay. וואס גייט פאר אויף די אלגעמיינע גאס, ברוך השם אונז זענען 100 מאל בעסער. זייער גוט. גוט צו הערן פאר אונז אלע. You see? We're the best. Obviously, Shmilly doesn't agree. קענסט דאך זען. קענסט זען, די וועג ווי ער געט עס אזא. Alright, next. So, וואס איך קוק עס אן, די underlying problem פון אונזער געלט איז inflation. מען print דאס ארויס ווען מען וויל, איז דא די Fed, זיי קענען ארויס print ן געלט. So, א מענטש וואס ארבעט פון וואך צו וואך, פון חודש צו חודש, there's no way ער קען עכט נאכקומען זיך צו אוועקלייגן געלט, און אפילו די געלט וואס ער האט יא אוועקגעלייגט זאל זיך אים ווייטער האלטן פאר די נעקסטע 10 יאר, ווייל כסדר פאלט דאך עס, ס'פאלט און פאלט און פאלט. So, מיין question איז, budget ן, וויאזוי budget מען עס? מען קויפט זאכן וואס מאכט אנדערע געלט אדער מען נעמט די cash וואס מען האט גע earn ט און דאס לייגט מען זיך אונטער די מאדראץ אזוי ווי אונזערע זיידעס האבן א רגע, ווען פאנגט מען אן די מאדראץ? נאך ווען מען האט דריי קינדער? פאנגט מען אן מיט די מאדראץ? געלערנט. וויאזוי זעסטו דאס? ווייל מיין זיידע האט דאס געזאגט, מיין זיידע האט ער האט איר גארנישט געטון? ני, וואס האב איך געטון צו אים? געזאגט, שמואל דוד, לייג דיר אוועק אלעס וואס דו קענסט, לייג דיר אוועק געלט, לייג דיר אוועק געלט. און איך קוק מיך אום, די פעקל פון 100,000 דאלער אין 2005 האט מען געקענט קויפן כך וכך, און דער זעלבער פעקל פון געלט קען מען נאר קויפן האלב פון וואס האב איך געקענט קויפן פאר 20 יאר צוריק. So obviously Sally, Sally, we saw that. We saw that. It's like, all right, we will talk later about that. Save ן און No, but I don't want to make fun of him. Budget ן און אוועקלייגן געלט איז נישט אזא גוטע עצה. מיין, מיט all due respect צו מיין זיידע, but אמאל האט מען מרדכי בן דוד אויך. מרדכי, וואס מען דארף אמאל האבן, זאגט ער, געבסט אים cash, האט ער קומען, געבן א צענער, שדכנים, געבן א צענער אין cash, cash רעדט. אבער די מיין זיידע's generation, זיי האבן אלע געזאגט, לייגט דיר אוועק cash. היינט קוק איך מיך אום, cash איז די לעצטע זאך ווי איך וואלט מיר גע store ט מיין value. So איך קען ענטפערן addition addition לאכן לאכן. יא. די ערשטע זאך האסטו גע mention ט inflation. Inflation, ביז פאר 3 יאר צוריק, האבן מענטשן נישט פארשטאנען וואס די ווארט inflation מיינט. איך האב דאס מסביר פאר מענטשן אז חתונות גייען קאסטן מער, מען דארף אוועקלייגן, ענדערש invest ווי save אויפן דאלער ממש אזוי ווי דו האסט געפרעגט. א רגע, so אפשר יא, פארצייל אונז יא, וואס איז דאס, זאגסט פאר 3 יאר צוריק האט מען אנגעהויבן וויסן וואס מיינט inflation, וואס א רגע, דאס קען מען נישט אויסלערנען אין ישיבה, פאר חדר? נישט יעדער גייט דאס קענען, אזוי ווי דער חומש. דער וואס קען נישט, הייסט ער שלאגן ביי דער פארהער. But דאס קען מען נישט אויסלערנען פאר קינדער? מיינט inflation פאר דער וואס ווייסט דאס איז דער פראבלעם, מען מיינט אז קינדער זענען dumb. נישט. און מען inflate, וואס ווערט inflated? די פרייזן גייען ארויף, די פרייזן פון אלעס גייען ארויף. דיינע זיידע, דער זעלבער זיידע האט דאך אויך דערציילט, אז וואס הייסט אמאל האב איך געקויפט א רעפל ברויט פאר 5 cent, א bottle מילך פאר 1 cent, און די grocery האט ער געמאכט, אבער דעמאלטס האט ער אויך נאר פארדינט 100 דאלער א וואך. איז inflation מיינט אז די געלט פאלט אין value, עס איז דא מער monetary supply, ס'דרייט זיך ארום מער געלט אויפן גאס. מער paper dollars? יא, און ס'פארט, איז קויפט מען איינגעדינג, און די געלט פאלט אין value, מענטשן לייגן ארויף די פרייזן, ס'געשעט אליינס, איז מילא פאלט די value פון געלט. און דאס איז actually א געזונטע זאך versus deflation, אויב זאכן ווערן ביליגער און ביליגער איז ערגער actually פאר economy ווי inflation. Okay, לאמיר קודם גיין די ערשטע העלפט פאר איך פארליר דיך, פאר איך פארליר דיך. דו זאגסט products, לאמיר רעדן פון איין product, לאמיר רעדן פון toothpaste. Toothpaste גייט ארויפגיין אין פרייז, פארוואס? פארוואס גייט דער פארקויפער פון toothpaste ארויפגיין מיט די פרייז? וועגן inflation, ווייל מ'האט גע print מער געלט, אשר על כן? ס'איז by default געשעט אז אלעס אין די economy גייט ארויף slowly but surely. פארוואס? ווייל ער מוז באצאלן מער פאר די וואס געבט אים די toothpaste. וואס הייסט, דער trucker דארף מאכן מער, די gas גייט ארויף, די insurance גייט ארויף, די company גייט ארויף, די אלע pieces וואס זיי קויפן צו מאכן די tubes פון toothpaste גייט ארויף, די chemicals, אלעס גייט ארויף. זייער manager דארף מאכן מער געלט. קיצור, אז מען spend געלט גייט inflation ארויף. גייט עס ארויף. געווענליך גייט עס נאר ארויף מיט בערך 3% א יאר. So, זאג מיר עס אין numbers. א זאך קאסט 100 דאלער אין 2005, וויפיל גייט עס קאסטן אין 2006? אז עס קאסט וויפיל? 100. 100? אין 2006 האט עס קאסטן 103 דאלער. So, דער מענטש וועט נישט פילן ווי מ'האט אים באראבעוועט אדער עס איז נאר 3 דאלער אויף דעם איין item. Right. But אין די יאר גייט אויך ארויף זיין paycheck. עס איז אויך די Hopefully. average. א פאר יאר גייט עס נישט ארויף בכלל, א פאר יאר גייט עס ארויף צו 101, די נעקסטע יאר צו 104, אמאל איז עס די item, אמאל איז עס יענער item. So מען כאפט עס נישט און מען פילט עס נישט אין געווענליכע צייטן. עס איז terrible, פארוואס? וויאזוי קען עס טאקע געשען אז דער דאלער איז געפאלן פון לאמיר זאגן פון 1970 מיט 90%, אויב ס'איז נאר די 2 דאלער א יאר, דארף עס נישט אזויפיל אוועקפאלן? ס'איז נישט actually terrible, ס'איז די וועג וויאזוי די economy ארבעט, דאס איז נארמאל, נאר ביז יעצט האט מען עס נישט באמערקט. וואס האט זיך געטוישט איז אז אין 2020, 2021 האט די government אנגעפאנגען טיילן, ס'איז נאך געווען election יאר אויכעט, so יעדער האט זיך געוואלט זיין די גרעסערע טיילער, האט מען אנגעפאנגען טיילן גרויס געלטער, stimulus, מען האט געגעבן loans גרינגער, מען האט אנגעפאנגען flood ן די economy מיט מער געלט. מען האט גע print, מען האט אנגעהויבן print ן, print ן, print ן. אן קיין שום חשבון, מען האט גע print שוין אלע יארן ביז יעצט, די economy, די national debt פליעט ארויף מיט trillions of dollars every year. פארוואס? ווייל ווי מער ס'ווערט ווערט עס אלץ מער, עס איז א מורא'דיגע זאך דאס. דאס וועסטו פרעגן Elon Musk פארוואס די economy, די national debt גייט ארויף, אבער אז דו קוקסט אויף. כ'האב ליב געהאט די line. I'll give him that. וואס איז געשען אין די 2 יאר, 2020, 2021, האבן זיי אנגעפאנגען ממש flood ן די economy מיט געלט, זיי האבן נישט געוואלט ס'זאל געשען נאך א 2008, און ס'איז געווען אזוי ווי דערמאנט א election יאר, האט מען אנגעפאנגען flood ן די עולם מיט געלט, האט די עולם געגאנגען און אנגעפאנגען spend ן ברייטער, מען האט נישט געוואוסט וואס מיינט, ס'איז געווען ממש די זיבן זאטע יארן, עס איז געווען דעמאלטס, מענטשן האבן געקענט אויס spend ן זייער גאנצע געלט און אראפברענגען זייער bank accounts, מען האט אנגעפאנגען drain ען צו zero, קוק אן, כ'האב באקומען קינדער געלט, לאמיך עס טיילן, לאמיך עס spend ן, כ'האב באקומען SBA loan. יא, לאמיך עס טיילן, לאמיך spend ן און spend ן און spend ן, האט נישט איבערגעבליבן קיין, האב איך דעמאלטס, כ'געדענק דעמאלטס האב איך געזאגט פאר די חברה, לאזט זיך, איך רעד אסאך אויף status, עס כאפט מיר אן, post איך אויף status, זאכן וועגן געלט, איז. דעמאלטס האב איך גע post ט אז חברה, לייגטס אוועק געלט פאר א emergency fund. מענטשן האבן געפרעגט, פארוואס emergency fund? ס'איז דא געלט, ס'איז דיין געלט, ס'קומט אריין געלט. מענטשן האבן נישט געוואלט פארשטיין אפילו, אז דאס ס'קען אמאל זיין tight אין געלט. Hold on, דאס איז שוין די מענטשן, וואס זענען שוין עלטער, וואס מען קען שוין, פריער האט געזאגט, די קינדער וועלן נישט פארשטיין. יעצט, I guess, די טאטעס פארשטייען אויך נישט. איינמאל דעם, ס'איז געווען אבער צו סאך monetary supply, פרייזן אנגעפאנגען ארויפגיין. ס'איז אויך געווען דעמאלטס, אויב דו געדענקסט, אז די שיפן פון China, וואס ברענגט אלעס סחורה, האבן ארויפגעגאנגען פון אריינברענגען א container פון 1500, 2000 דאלאר container צו 32,000 דאלאר א container. Slowly but surely האבן די גאז פרייזן ארויפגעגאנגען, האבן פרייזן אנגעפאנגען ארויפגיין, יעדער האט אנגעפאנגען ארויפרוקן די פרייזן מער און מער און מער. פארוואס? ווייל ס'איז דא מער paper dollars, סיי ווייל ס'איז דא מער paper dollars און סיי אויך וועגן COVID, China האט געמאכט restrictions, שיפן האבן געמאכט restrictions, whatever ס'איז געווען. ס'איז געווען אפאר אנדערע זאכן און די עולם האט גע spend ט מער. אלעס צוזאמען אין פרייזן פון מענטשן האבן אנגעפאנגען קויפן הייזער, און מ'האט אנגעפאנגען, מענטשן וואס האבן קיינמאל נישט געטראכט זיי גייען קויפן הייזער, מ'האט אריינגעטאנצן. ס'קען זיין ס'איז א גוטע זאך טאקע. אבער למעשה האט זיך אנגעפאנגען פיני, ווען מען graduate college, graduate יעדער איינער ארום, oh, okay, מען דארף אים שוין נישט פיינט האבן, ער איז fine. ביזן graduation, oh, גייט מען אין college, וואס טוט ער? און splurge ן אויף א גרויסן פארנעם, און אלעס האט אנגעפאנגען ארויפגיין slowly but surely. און אין no time האט מען זיך געטראפן אז די הוצאות האבן ארויפגעפארן שנעלער ווי די הכנסות. Nice, זיי זאגן פיני. אז Good for you. 40% פון די money supply וואס דרייט זיך יעצט ארום, האט מען גע print נאך 2020. Makes sense. So דאס איז א terrible number. So צוריק צו גאנץ פרי, so דיין office, די Tauber Solutions office, העלפן ארויס מענטשן. און דו זאגסט, די education פון אונזער עולם איז בעסער ווי מען מיינט, און האסט נישט קיין סאך ארבעט, דו דארפסט just געבן א לייג אין די ריכטיגע direction, און זאכן פארן. די טויזנטער אינגעלייט וואס דו האסט געהאלפן, האסט מיר געזאגט שוין, אלע זענען געווען אזוי היפש financially literate, וואס די ווארט איז? בכלל נישט financially literate. איך רעד אלס education system, אלס אויסלערנען א מענטש וויאזוי צו פירן זיין לעבן. אבער as for זיין personal finance, as for career, דאס דארף מען זיך גיין לערנען. ווען מען זאגט די ווארט career, וואס מיינט ער? א career. איך דארף, please expand on that. עס איז זייער גוט גראדע צו רעדן פאר חתנים אויך. איז זייער פיני, ער דארף עס נישט express ן, okay? גוט פאר חתנים to get the feel of it, אפילו בחורים אין ישיבה צו אנפאנגען הערן די idea פון דעם. אבער פארוואס? פארוואס דארף דער בחור פון די ישיבה הערן דערפון? איך האב געמיינט, אז ער גארנישט ווערט. איך האב געמיינט, אז ער הערט נישט און ער קען נישט און ער דארף קודם אריינלייגן די פיס. אה, ווען מען איז א חתן און א עלטערע בחור, יא? בעצם דארף מען זיך עס גיין לערנען נאך די חתונה. און דאס פארוואס נאך די חתונה? I mean, טוען מיר אונז טאקע. אונז טוען מיר סיי פאר public פארנעם און סיי אויף א one-on-one basis as well. איך וויל נאר צוריקגיין א second. האסט פריער אנגעפאנגען inflation, האסטו געפרעגט פיר זאכן, האסט אנגעפאנגען פרעגן questions, האסטו גע mention ט פיר זאכן. די ערשטע געווען inflation, נאכדעם האסטו גערעדט וועגן דיין זיידע מיטן budget ן, האסט געפרעגט כלפי saving, ס'פאלט דיך געלט אין inflation. יא, so די מהלך פון די עלטערע דור האבן געזאגט, לייג דיר אוועק די cash. היינט זע איך, איך האב אויך געקויפט מיין הויז, די פרוי זאגט מיר, דארף א number אין דיין account, איך האב גארנישט פון קיין זעקל cash. So דעמאלטס האט זיך מיר געעפנט די אויגן, אדרבה, גיי אריין. So איך וואלט צוריקגעגאנגען צו דעם טאקע. Budget ן ווייזט א מענטש זיין financial situation, וויפיל ער האט, וויפיל ער פארדינט. און פארוואס קען מען דאס נישט אויסלערנען אין ישיבה again, אדער אין חדר? Just מסביר זיין וועגן budget ן, וויפיל דו האסט. ארבעט נישט? וויפיל ער spend. Budget נישט א זאך וואס limit א מענטש. ס'איז נישט א זאך וואס זאגט א מענטש אז ער קען נישט spend ן. ס'איז סך הכל א report. So נישט רעדן פון מענטשן צו budget ן, זאגן אונז נישט אז מאך זיכער דיין grocery נאר אזוי סאך, מאך זיכער דיין take-out food אזוי סאך. מאך, ס'איז א report, דער budget ווייזט דיך אזוי סאך אין מיין הכנסה, אזוי סאך אין מיינע הוצאות. און what's the end number? וואס בלייבט איבער? So far sound עס זייער גוט. So far sound עס, מען קען עס געהעריג אויסלערנען פאר יונגער. So, אז דיין זיידע האט אויסגערעכנט זיין געלט, that's amazing, that's very good for him. ערשט וואס דיין זיידע האט אויך געזאגט, לייג אוועק אביסל געלט, האסטו געפרעגט, יא, אבער למעשה פאלט עס אין inflation. דאס איז 1000% גערעכט. So, אז מען לייגט סתם אזוי אוועק געלט, אלע, יעדע דאלאר וואס איך האב, לייג איך אוועק אונטער דעם קישן, דאס האט טאקע נישט גוט צו פאלט אין inflation. ווי למשל, אויב איינער וואלט געהאט 10.000 דאלאר פאר 20 יאר צוריק, וואלט עס איינגעקויפט דעמאלטס די ווערט פון 10.000 דאלאר, אבער יעצט 10.000 דאלאר קויפט אן די זעלבע וואס בערך 5.000 דאלאר וואלט דעמאלטס איינגעקויפט. אין ענגליש רופט מען דאס, האסט פארלוירן פיני, דו ווילסט מאכן דיין relationship part צו מיט, גיי צו אים, פרעג אים, צו ער האט א פאר דאלאר צו בארגן. אויב ער זאגט יא, זאג אים, איך דארף עס נישט, איך האב נאר געוואלט זען. purchasing power. פארוואס דארף איך עס נישט? ווייל איך בין okay. מיר גייען אין college. Hello. Exactly. יא. איז במילא, לייגן אונטער די קישן נישט קיין געאייגנטע זאך, unless ס'ליגט דארט פאר א purpose. ווי למשל, יעדער איינער פריער דערמאנט די emergency fund, וואס איך האב געזאגט אין COVID, איך האב just לייגט אוועק געלט פאר די emergency fund. די emergency fund, די idea פון דעם איז ליגן אונטער די קישן. ס'זאל נישט ווערן invested, ס'זאל נישט גיין anywhere else, ס'זאל נאר ליגן. זיין גרייט. וויפיל געלט וואלסטו געזאגט איז א emergency fund? און עס זאל זיין גרייט, יא, אויב איינער invest זיין emergency fund אין real estate, אין די stock market, און anywhere else אין א business, און ס'קומט למשל COVID, ס'גייט די economy זיך געבן פארשפאר פון איין מינוט אויפן צווייטן, businesses, real estate נישט געלט פארקויפן, די stock market האט גע dip 30 something percent, איז suddenly האסט נישט קיין געלט צו קענען לעבן די נעקסטע פאר חדשים, און unemployment איז נאך געווען א דבר שלא בא לעולם. מילא דארפסטו האבן עפעס cash ליגן handy. דאס איז דיין emergency fund. At the same time, ווילסטו אויך האבן געלט למשל, אז איינער וויל האבן געלט צו קויפן א הויז אין די נעקסטע 2-3 יאר, וויל ער עס אויך נישט invest ן, וועגן דו ווייסט נישט ווי די investment גייט האלטן אין 2-3 יאר ארום, נישט די market, נישט real estate, נישט א business, ווייסט ווי עס גייט, ווילסט עס יא לאזן אונטער דעם קישן. אבער פון די אנדערע זייט, געלט וואס איז long term, וואס איינער האט געוואלט אוועקלייגן פאר 20 יאר צוריק, אין 2005, פאר יעצט 2025, וועגן דעם וואס האט אים געבוירן א קינד בשעה טובה ומוצלחת, און יעצט מאכט ער חתונה, וואלט עס פארלוירן די purchasing power, versus אויב וואלט עס געלייגט אין די ריכטיגע פלעצער, וואלט עס געקענט וואקסן דריי, פיר מאל אויך by now, און ער וואלט יעצט ארויס און דאס קען מען נישט אויסלערנען. איך בין stuck מיט דאס, אז מען קען עס נישט אויסלערנען פאר יונג. What kind of stupid cracker schnitzelburger איז עס? נישט קיין 10 אדער 30, 40.000 דאלאר. וואלט עס זיך גע balance ט מיט inflation, נאכדעם וואלט מען באצאלט א ביסל tax אויף די און נאך א זאך, by the way, ווען דו לייגסט אוועק פאר investment, besides אז ער וואקסט, איז עס אויך א certain style of mindset. מען spend נישט מער, מען טוט נישט מער, מען פארשטייט פאר שפעטער. אז ס'וואקסט שוין, עס איז גוט, איז דאך זיכער גוט. But it's just a mentality. Capital gains, און וואלט מען פארבליבן מיט עפעס. און די tax אויף דעם איז א גוטע זאך, ס'מיינט מ'האט פארדינט. יא, but זיי נעמען דיר צו די גאנצע געלט, נו. זיי נעמען 15% אויף די gains. 15% אויף די gains מיינט, אויב איינער פאר 20 געווינט, No, איך פארשטיי, איך פארשטיי, אבער דאס איז זאגן, אז עס גוט, MCTS, דאס נישט זאגן, אז עס גוט. עס איז נישט גוט. זאג נישט גארנישט. Just זאג, וואו די האלטסט, אז מען דארף טון. קום זאגן, אז עס גוט, obviously איז עס א גראדע די נישט. economy די לעצטע 10, די mutual funds, די S&P 500, וואס איך רעד specifically, האט געוואקסן tremendously אין די לעצטע 10 יאר. מען קען זיך נישט נעמען, מען קען נישט נעמען קיין ראיה פון די לעצטע פאר יאר, וואס איז plain געווען אויף ארויף, געווענליך נאך א שטארקע ארויף קומט אראפ. איך רעד פון די average, שוואכע יארן מיט גוטע יארן, די average, אפילו דעמאלטס וואקסט עס גענוג שיין, אז ווען מען zoomt ארויס פון די market, in the past 20 years, זעט מען the upwards trajectory. דו צאלסט capital gains tax, וואס איז צווישן 15 און 20%, 20% פאר פיינע, שיינע פארדינערס, 15% פאר average פארדינערס, צאלט מען 15% אויף די growth. So מ'האט אריינגעלייגט 50, ס'איז געוואקסן צו 100, אויף די צווייטע 50 צאלט מען 7.500 דאלער. דאס איז א גוטע זאך. וועגן ס'איז א stable פלאץ. מיט די market volatility איז עס א stable פלאץ. און ווען מ'נעמט ארויס די געלט, האסט ארויסגענומען 43.500 דאלער more, אויב ס'איז געוואקסן פון 50 צו 100. 100. און פארשטייט זיך, מענטשן מוזן באמערקן דאס. אז איינער וויל דאס יא טון, invest אין די S&P 500 אדער אזא זאך, דאס איז נאר פאר long term, ס'איז נאר ווען מ'האט אויסגעקאכט די goals, ס'איז נאר ווען מען פארשטייט וואס דאס איז, און נישט סתם איך האב געהערט S&P לייג איך אריין דארט געלט. מען דארף פארשטיין וואס דאס איז, וויאזוי דאס ארבעט, און אריינלייגן דארט פארשטייט זיך נאר long term געלט. Wow, זייער אסאך, I'm taking it all in. He's taking it all in. נאך גארנישט געזאגט. He's taking איך האב it אסאך all in. questions, but איך וויל אביסל moving forward. אין דיין experience, deal ן מיט מענטשן, זיי קומען, זיי עפענען זיך פאר דיר, זיי ווייזן דיר די income. דו ביסט אסאך מאל surprised פון numbers, וואס פון אינדרויסן קען עס אויסקוקן ווי דער האט א גוטע business און דער האט א שיינע קאר. און מען עפנט זיך אויף און מען זעט אז דאס און דאס איז די income און ער לעבט above his means און he's barely making it meet. וויפיל מענטשן לעבן above זייער means? Wow. איך האף, ער גייט זאגן דעם אמת. ביי אונז, אונזערע ברידער און אונזערע שוועסטער. דאס איז מיט די אין די גוטע community, system. וואס above the means מיינט, ער מאכט א חודש דאס איז מיט די גוטע system. 10.000 דאלער, in between the mortgage און שכר לימוד און עסן, קאסט עס אים 15.000 דאלער. So, מען בארגט אין credit cards, און מען push ט און מען דרייט. וויפיל מענטשן זענען אזוי, וואס לעבן above זייער means, you would have to say? So, צו די קלאפ איז איך בין surprised? ניין. דו וואלסט אפשר געווען surprised. The audience וואלט אפשר געווען surprised. Meaning, אויב איינער וואס ווייסט נישט וואלט געווען surprised, ביי דיר אז איינער וואס ווייסט, ביסטו נישט surprised, זאגסטו. פארוואס זאל מען נישט יא זיין surprised? ער, דאס איז, ער האט גארנישט געענטפערט. לאמיר פרעגן אביסל math. How's your math? Wow. וויפיל מענטשן? Pretty good. Gee. What's 50 minus 12? 38. No, you're wrong. So, וואס דארף עס זיין? 50 minus 12 is 62. פארוואס נישט? וואס איז 50 minus 50? Zero. No. Producer Baby, וואס איז 50 minus 50? איך קען נישט קיין math. אז 50 minus 12 is 62, is 50 minus 50? 100. איך קען math. So, איך קען plus, איך קען נישט math. 50 Alright, לאמיר זען, וועלכע twist ער גייט מאכן. לאמיר דיר מסביר זיין, שמילי. ווען דו זעסט איינער, דו קענסט זיך נישט אן finances, דו קענסט נישט דיינע חברים'ס finances, איך ווייס נישט, דו ווייסט נישט וויפיל זיי האבן טאקע געמאכט. אבער ווען איינער זאגט דיר, wow, די winter season האט זיך יעצט געענדיגט, ברוך השם, an amazing winter season, קען cover ן, די Young people are not interested. Ah, so told you, מען לערנט נאר אויס, וואו די קינדער זענען interested? Oh, okay. האב איך געוואוסט? I didn't think that. I didn't know that. I didn't know. I didn't know. מיר זענען interested, פאר 12 יאר טון גארנישט. Got it. ווינטער, און נאך געמאכט on top פון דעם א שיינע בינטל cash עקסטער אויך. דו קענסט נישט numbers, איך האב עס געזען, האט 50.000 דאלער left. ווען ער גייט, און ער spend, ער גייט נאך upgrade, ער upgrade זיין קאר פון א Honda Pilot צו א Navigator, און זאגט, איך האב נאך אראפגעלייגט א פעטן ביינדל, 12.000 דאלער האב איך אראפגעלייגט. פאר דעם upgrade פון די קאר. דו ווייסט נישט, וויפיל ער האט גע spend. I have no idea what he's saying. Obviously, קיינער ווייסט נישט. What is he saying? וויפיל ער האט פארדינט און וויפיל ער גע spend. ווייסט נאר, אז דו ווייסט יא, דו ביסט דאך, ער פרעגט דאך דיך. פרעג נישט קיין מענטש אינדרויסן. Hello, חיים. ער האט א סכום און ער גע spend יעצט אויף א Navigator. אין דיין mind, ווען דו זעסט, ער קומט אן מיט דעם Navigator, apply סט דו But who cares about what he is implying? ער זעט נישט the inside. מען רעדט דאך פון אים. דו זעסט יא the inside number. וויפיל מענטשן לעבן above their means? וויפיל געלט דו מיינסט, וויפיל דו געמיינט, ער געזאגט, wow, איך האב געמאכט געהאט א פיינע ווינטער, איך האב געמאכט אסאך געלט, וויפיל דו זעסט ער גע spend אויף דעם קאר, apply סט דו עס, אז מסתמא האט ער געמאכט 62.000 דאלער. On top פון קיינער What a twisted חשבון. דו קוקסט אבער אריין אין זיין bank account, דו ביסט דאך א financial advisor, זאגסטו, אדער financial something. וויפיל מענטשן לעבן above their means? מיר קענען נישט גיין פאר די תירוץ. Basically, אז א צווייטער, וואס ווייסט נישט א חשבון, וועט מיינען. And? On top פון דעם. און אויב גייט ער, און ער spend חוץ פון דעם קאר, זאגט, ס'איז געווען אזא פיינע ווינטער, איך מוז קויפן פאר מיין ווייב א 10.000 דאלער piece of jewelry. און נאכדעם גייט ער אויך אויף א summer weekend vacation פאר די איבעריגע עטליכע 30.000 דאלער צו וואס, און ער spend אויס דעם גאנצן געלט. און נאך אין א minus אויך, אבער לאמיר זאגן 50 minus 50, ער spend אויס די גאנצע 50.000 דאלער. וואס זאגט שמילי? וואס זאגט די audience? פארוואס זאגט דאס שמילי און פארוואס זאגט די audience? דאס איז בכלל נישט דער תירוץ, וואס ער האט געגעבן. שיש! ווען מען זעט, דער מענטש האט געהאט אזא פיינע ווינטער. און on top קוק אויף די jewelry, וואס ער געקויפט. ער האט געקויפט ווער זעט די jewelry, וואס ער געקויפט פאר די ווייב? א קאר, געווען אויף אזא מעשה. Pro Speed. Hello and welcome. Vacation, ער האט זיכער געמאכט א הונדערטער. אונז apply ען די קיינער reply ט נישט, but דו זעסט דאך יא די books. Hello, קיינער האט נישט געענטפערט די וועג וואס ער האט געלט וואס יענער געפרעגט. spend ט, וואס מען זעט וואס יענער spend ט, ווי כאילו ער האט דאס אויך. אנשטאט צו זיין א minus, which is obvious. But, ס'איז נישט obvious. ווער קוקט אריין אין דיין באנק? Right? Right. ער געמאכט די געלט, יעצט האט ער געקויפט א קאר, האט ער ווייניגער, but ניין, ער געמאכט געלט, ער האט געלט פאר א קאר אויך יעצט. מען מאכט עס אזא plus. So די וועג וויאזוי humans זענען wired, איז Bro. נישט קיין חסרון אין די מענטש, אונז זענען אלע גע wire ט אזוי, איז אונז apply ען די minus אלס א plus. So אין דיין mind, 50 minus 12 איז 62. So דאס געווענליך. זייער א clever twist, אבער the wrong exit. ער געוואלט כאפן די Palisades און איז ארויפגעפארן אויף דעם Garden State. איז במילא, איך בין נישט surprised. די idea פון 50 minus 12 איז 62, וועגן איך האב שוין געוואוסט נישט צו ווערן surprised. איך האב שוין געוואוסט אז ניין. I have no idea, נאכנישט געענטפערט אפילו די question. ווען א מענטש spend ט א דאלער spend ט ער די דאלער גאנץ, so 50 minus 12 איז יא 38, די מורא'דיגע חידוש האב איך שוין ארויסגעהאט פון פארדעם, אבער נאכדעם וואס איז געווען די געהאט איין צוויי דריי מענטשן וואס אים האב איך שוין יא געווען זיכער אז ווען ער spend ט איז עס שוין מער, און נאכדעם האט מען אריינגעקומען געזען די numbers, דעמאלטס האב איך געכאפט, 50 minus 12 איז נישט 62, ס'איז יא 38, און 50 minus 50 איז zero. Now. Zero געענטפערט די question. Zero. קען מיר איינער זאגן? קען מיר איינער זאגן פונקטליך וויפיל מענטשן, צו ער איז surprised צו נישט? צו די גאנצע מענטשן וואס לעבן above the means אזוי ווי דו האסט געפרעגט. ער האט נאכנישט געענטפערט די question. די ענטפער איז אז ס'איז נישט געאייגנט פאר היימישע אינגעלייט אז מ'spend ט מער ווי מ'מאכט. ס'דא א זאך וואס הייסט. ס'איז נישט געאייגנט? Of course איז נישט געאייגנט. ווייל אז דו האסט א הונדערטער און דו spend סט צוויי, ביסטו הונדערט אין די לאך. דאס איז נישט אייגנט. Parkinson's Law, ס'איז געווען א שרייבער אין די early 19 hundreds אין ענגלאנד, ער האט געהייסן פראפעסאר סי נארטקאוט פארקינסאנס, און ער האט אויפגעקומען מיט די Parkinson's Law, און ער האט געזאגט אז נישט קיין חילוק וויפיל געלט מענטשן מאכן, גייען זיי אייביג אויס spend ן די גאנצע געלט וואס זיי מאכן, און נאך אביסל מער on top פון דעם אויכעט. ער זאגט אז as די income increases, increase ט מען די expenses אויכעט. און מ'קען זען אז מענטשן chase ן אייביג, they always chase their tails, און מ'גייט און מ'זאגט איך מוז פארדינען. By the way, טולטשע וויאזוי ס'ארבעט איז אז ווען מ'לערנט אויס יונגע חברה זאכן גייט עס אריין ווי א seed אין די בוים. So דו זאגסט מיר אזוי ווי ווען איינער גייט צו א farm, ער ווייזט דאס אז ער האט אריינגעלייגט א קערל אין די floor און ער זאגט אה קוק אן מארגן ס'נישט דא קיין בוים. Well, ס'נעמט צייט, מ'דארף עס באוואסערן, די surroundings, ס'דארף זיין גוטע וועטער. די זעלבע זאך ווען מ'teach ט קינדער, מאכט מען זיי די environment, מ'געט זיי געלט, זיי קענען קויפן זאכן, מ'קען מאכן א canteen, מ'קען מאכן א library, מ'קען מאכן א shop, זיי האבן נישט גענוג געלט, קינדער פארשטייען סאך מער ווי נאך דו אפאר מיינסט. דאלער, מ'גייט מ'פארדינט אפאר דאלער, אפאר וואכן שפעטער, כ'האב נישט גענוג געלט כ'דארף פארדינען נאך געלט, מ'גייט מ'פארדינט נאך געלט און מ'קען ווייטער נישט cover ן. דאס איז Parkinson's Law. So ממילא, פרעגסטו ווי סאך אינגעלייט דרייען זיך ארום און spend ן 15 טויזנט דאלער ווען מ'פארדינט נאר 10 אדער 12 אדער 13, by default איז עס אזוי. ער האט נאכנישט געענטפערט. ער האט basically פארענטפערט פארוואס מען לעבט אזוי. ער האט נאך געזאגט אסאך, נישט געזאגט ווייניג. Default איז אזוי און יעדער איינער לעבט אן א minus, זאגסטו מיר? ניין, by default spend ט מען מער ווי מען מאכט. נאר ס'איז דא מענטשן, נישט נישט יעדער, ס'איז געווענליכע מענטשן, ס'איז אבער דא מענטשן וואס ניין, זיי מאכן זיכער אוועקצופאקן cash, זיי מאכן זיכער צו save ן, ס'איז דא מענטשן וואס זענען natural savers, אבער געווענליך, אפילו די natural saver, איך קען מענטשן וואס זיי לעבן נאך אלס די bottom, איך האב גראדע היינט געהאט א conversation מיט איינעם, זיין income האט ארויפגעגאנגען פון 120 טויזנט דאלער א יאר צו 350 טויזנט דאלער א יאר, אבער זיין expenses איז געבליבן flat, און ער ארבעט אויף דעם, און אונז האבן מיר באמערקט אז זיין expenses הייבט זיך אן increase ן ביי 500 דאלער, זאגט חיים איך דארף קריטיק, איך דארף זאלסט מיר צוריק האלטן אין פלאץ, ס'זאל אראפגיין, איך מוז בלייבן, איך וויל, ס'איז דא אזעלכע מענטשן, און that's amazing, אבער דאס איז נישט די, איך האב אים געלאזט וויסן אז ער איז נישט די average, ער איז נישט די נארמאלע. So מ'קען אריינקריכן פארוואס, ווייל usually ווען מ'מאכט געלט וויל מען פילן something גרויס, און ווי זאגט מען, די אידישע community קוקט אן געלט ווי העכער ווי גאט, and everything under it. So, די רגע מ'קען מאכן אפאר דאלער, א credit card trust דיך שוין מיט אפאר דאלער, פארוואס זאלסטו עס נישט flaunt ן? יעדער איינער זאל דערויף קוקן, you finally made it. אויך האט א זאך וואס מ'קען אויסלערנען. וועגן געווענטליך די וועג וויאזוי אונז זעמיר גע wire ט איז צו spend ן מער ווי מ'פארדינט. Human nature. So מ'דארף גיין און אויסארבעטן how to counter human nature און וויאזוי יא צו קענען אוועקלייגן לעבן אנדערש. ריכטיג, ריכטיג. עס גייט נאך אביסל ווייטער, איך האב אויך א חבר וואס. So איך מיין אז מ'זאל דאס אנהייבן טון ווען מ'איז א קינד, ניין? מ'זאל אויסלערנען די קינדער. מ'זאל געבן פאר קינדער צו פארשטיין. ער האט זייער לאנג געווארט נאך Section 8, ער איז געווען אויף א list און ער האט געדרייט מ'האט געדארפט move ן, א גאנצע מעשה, און ער האט באצאלט rent, whatever, 2500 דאלער א חודש, finally זיין Section. ער האט געענטפערט פארוואס מענטשן spend ן מער פון מ'האט. Okay. און by the way, די מ'געט אונז, מ'געט אזא rap אריין די אידן מיט גוים ווען ס'קומט צו עפעס א story. איך פארשטיי, איך האב געמיינט אז עם המבחר, שלא עשני גוי, אונז זעמער בעסער, די אלע זאכן פליט ארויס אין די window. Kicked in. Sally, have a lovely and awesome day. פון יעצט און ווייטער באצאלט ער נאר 800. און איך האב אים געטראפן אפאר חדשים שפעטער און איך פרעג אים ווי איז דיין בינטל געלט? און איך האב געמאכט אזא joke און ער געט זיך א קוק און זאגט טאקע ווי איז די געלט געגאנגען? ער ווייסט נישט ווי עס איז אומגעקומען, ער דארף יעצט האבן 2000 עקסטערע און ס'איז נישט דא, ס'איז נישט דא, ס'גייט אן. ס'דא א solution פאר דעם, וואס הייסט savings first. וואס מיינט אז קודם כאפסטו אן די מינטל cash וואס בלייבט איבער, די די savings, קודם פאקסטו דאס אוועק. אויב איז דא איינער וואס האט vouchers און ער צאלט נישט פאר tuition, פאר פאר שכר לימוד אין שטאט, זאג איך ניין, די שכר לימוד דארפסטו ווייטער צאלן, פאק עס אריין אין די S&P, פאק עס אריין אין towards דיין goal, די געלט מוזטו ווייטער צאלן. און די idea איז מיר געקומען אין ישיבה, מיינע חברים האבן אסאך פון זיי האבן גע smoke ט, און איך האב נישט גע smoke ט, מיר נישט געגליסט. צו פארברענען מיינע לונגען פאר אויב איינער smoke ט, good for him, but איך האב דאס נישט געוואלט, און אלע, איך האב זיי געזאגט איך save די געלט. האבן זיי געזאגט דו save סט נישט גארנישט, מ'זעט נישט אז מענטשן וואס smoke ען נישט זאלן איבערבלייבן מיט מער געלט ווי מענטשן וואס smoke ן יא. האב איך געזאגט challenge accepted, און איך האב אנגעפאנגען זיכער מאכן אז איך לייג יא אוועק די געלט וואס איך וואלט ווען גע spend ט אויף ציגארעטלעך ווען איך smoke. און אזוי האב איך ווייטער געטון, איך האב חתונה געהאט, האב איך אריינגע move ט אין א furnished apartment. Wait, ער דאס געט ס'געקאסט ער דאס hold on, hold on, hold on, דארף מען rewind ן דא. בלייבן מיט מער געלט ווי מענטשן וואס smoke ן יא. האב איך געזאגט challenge accepted, און איך האב אנגעפאנגען זיכער מאכן אז איך לייג יא אוועק די געלט וואס איך וואלט ווען גע spend ט אויף ציגארעטלעך ווען איך smoke. און אזוי האב איך ווייטער געטון, איך האב חתונה געהאט, האב איך אריינגע move ט אין א. Oh wait wait, ער האט אנגעהויבן טון אלס בחור? What? כ'האב געמיינט אז א בחור קען נישט גארנישט, מען פארשטייט נישט, מען דארף נאר אה, קען יא, I got it. Furnished apartment. ס'האט געקאסט 850 דאלער א חודש די rent. און מ'האט נישט געהאט קיין אנדערע דירה. איך פרעג מיין ווייב, איך זאג מיין ווייב, איך בין צופרידן דא, ביסטו צופרידן דא? מיין ווייב איז א צופרידענע פרוי, זי זאגט, יא אוודאי איך בין צופרידן. Perfect. זיין ווייב איז א צופרידענע פרוי? You guys heard that? זאגט okay, פון יעצט און ווייטער די rent מער נישט eight fifty א חודש, די rent איז eighteen fifty א חודש, אונזער חברים צאלן אלע eighteen fifty, אויב אונז צאלן מיר eight fifty וועט מען נישט זען די gain, so אויב אונז בלייבן מיר יא דא, אונז הייבן אן צאלן eight fifty eighteen fifty א חודש, eight fifty געגאנגען פאר די landlord, און 1000 דאלער. זעסט ער האט א גוטע ווייב, ווען ער האט נישט קיין גוטע ווייב וואלט ער נישט געקענט אוועקלייגן 1800 דאלער, וואלט ער געדארפט צאלן rent פאר 1800 דאלער. Everybody will know we live in such a crazy place, we gotta move. ווערן אוועקגעלייגט וועגן איך דארף דאך צאלן rent יעדע first. אבער אין rea. By the way, איך ווייס טאקע איך האק אזוי דא, but I do agree with that אז מען דארף אוועקלייגן, ווען מען save ט געלט דארף מען אבער אוועקלייגן די געלט פאר investments. Meaning to say אז די אז די טרעפסט אזא loophole, ווי למשל די קויפסט עפעס יעדן טאג און די stop סט עס קויפן יעדן טאג, שטאט צו stop ן, continue spending די געלט, but נישט פאר די זאך, just לייג אוועק, אזוי ווי ער האט געזאגט מיט די cigarettes, which I agree. טי, האסטו געוואוינט אין א הויז וואס איז נאר 800 דאלער ווערט אבער באצאלט האסטו פאר א הויז וואס איז 1800, האסט נישט געהאט קיין עקסטערע פינף bedrooms ווי דיינע חברים, האסט נאר באצאלט וואס דיינע חברים באצאלן, יא, דו האסט באצאלט eight fifty פאר א reason, און דאס האט מען געקויפט א property שפעטער. Eventually, very nice, very smart, well done. אה, שמילי, שמילי, שמילי. Very smart and very done, and everybody should do that. חברים באצאלן, יא, דו האסט באצאלט eight fifty פאר א reason, און דאס האט מען געקויפט א property שפעטער. Eventually, very nice, very smart, well done, round of applause. דאס ברענגט מיר צו מיין אנדערע זאך. איך גיי אין שול, איך גיי. מען דארף געבן מער credit, אזוי וואס ער האט געטון געבן, אה יא, no no. Grocery, איך טרעף מענטשן אין, וואס זאל איך ברענגען א וואסער? ניין, איך האב א coffee איז perfect, שכוח. און זייער א גרויסע חלק, אדרבה איך וויל הערן פון דיך מער די numbers, ווייל דו קענסט. איך ווייס, איך ווייס MCTS, איך ווייס. But I just gotta make sure. קענסט מיר נישט זאגן עפעס און, oh okay, no. I will call you out for it. I do get it. ס'איז נישט ווי איך האב משוגע טענות אויף אים. I know, I know, I get it. מען דארף בלייבן אין די community, אלע זיינע clients זענען אין די community. So מען מוז זאגן, יא, ס'איז זייער גוט. מען מוז אביסל bullshit ן. שפעטער ווען ער ווערט משוגע רייך, וועט ער זאגן, איך האב נישט געזאגט קיין ליגנט, איך האב קיינעם נישט גע'גנב'עט. Well, if you really want to be nitty gritty, האט ער געזאגט ליגנט. But אונז פארשטייען מיר פארוואס ער האט געזאגט ליגנט. We get it. Numbers, מענטשן וואס מאכן עס נישט, they do not make ends meet. ס'קומט סוף חודש און זיי האבן נישט די געלט. וויפיל פראצענט פון אונזערע ברידער און שוועסטער לעבן אזא מין לעבן, אז יעדע סוף חודש הייבן זיי אן שוויצן? וואלסט געזאגט אז ס'איז 20%, 30%, 40%? Unfortunately, די number העכער פון דעם. העכער 40%? Correct. Now, ס'איז געווען די נארמאלע צייטן, ביז COVID, ביז 2019, אנפאנג 2020, געווען נארמאל, אונז האבן זיך געמוטשעט, אונז האבן געדעקט, מ'האט געטון השתדלות, די living standards איז געווען lower דעמאלטס ווי יעצט. Just געדענקען, דאס האט מען נישט געזאגט דעמאלטס, דעמאלטס האט מען complained אז ס'איז העכער אז ער איז always been, איך האב געקויפט דעמאלטס א הויז, און מ'האט מיר געזאגט אין עירמאנט, פאר 3 יאר צוריק האסטו געקענט באקומען, but יעצט ביסט געקומען 2017 איז שוין צו שפעט. So אייביג קוקט מען אזוי after the fact. דעמאלטס האט זאכן האבן געקאסט ווייניגער, יא. זאכן האבן געקאסט ווייניגער, די standards actually נאך געווען ווייניגער אויך, און דאס וואס מ'האט פארדינט איז געווען נענטער צו דאס וואס די לעבן קאסט אפ. נאכדעם איז געקומען די זיבן זאטע יארן, נישט קיין זיבן, אבער עס איז געקומען אפאר זאטע יארן. און מ'פארגעסט דאך אייביג, שטייט דאך אין די דאס, יא? ווען ס'וועט קומען די זיבן זאטע יארן, וועט מען פארגעסן, און נאך וועט קומען די הונגער יארן, ס'וועט זיין אזוי terrible, מ'וועט פארגעסן אז ס'איז געווען זאטע יארן. און דאס לערנט מען זיך נישט ארויס. דאס נעמט קיינער נישט אין account. און יעדער געקענט cover ן, יעדער געקענט, האט געהאט געלט ברוך השם. וואס איז געקומען איז, ס'האט זיך געטוישט ראש השנה תשפ"ד, ס'איז לעצטע יאר ראש השנה, בערך 17 חדשים, 18 חדשים צוריק. אונטער ביידן. אונז ווילן נישט אריינגיין אין די פאליטישע conversation. ס'האט אבער עפעס מיט ווילסט יא? דעם? איך, ניין, לאו דווקא, איך וויל אבער וויסן וויפיל ס'האט מיט די administration, אויב ס'האט אסאך, but anyway, ס'האט זיך אנגעפאנגען, איך וויל נישט רעדן אויף כלל ישראל, אויף אונזער פרעזידענט אדער, אונז האבן זיך אלע ליב, ס'האט זיך אנגעפאנגען דער אבער. באשעפער האט אים אריינגעלייגט אין אפיס, דער באשעפער האט אים ארויסגעווארפן אין 2020, ער האט אים צוריק, עס האט גארנישט מיט אונז. ערווארטעט. But just פאר מיין time reference, 18 חדשים צוריק, ביידן איז געווען פרעזידענט, און אפשר ווי האט ער דעמאלטס געהאלטן? לאמיר גיין אויף א געווען פאליט. Sharp as a tack מיין איך איז ער דעמאלטס געווען. געווען sharp as a? As a tack, אזוי ווי אלע, sharp as a tack, ער איז געווען מורא'דיג מורא'דיג שארף. אזוי ווי די mug בערך. איז לאמיר יא גיין אויף די פאליטישע, אביסל controversy אריינברענגען דא. די inflation האט זיך בעצם אנגעפאנגען אין December of 2020 ווען פרעזידענט טראמפ האט. יא פארלוירן אדער נישט פארלוירן אבער געוואנען האט ער נישט אינגאנצן די election, איז האט ער געגאנגען געמאכט א deal מיט די Republicans אין קאנגרעס אז מ'וועט פארטיילן 600 דאלער פער מענטש stimulus. נאך זיי האבן געמאכט זייער deal האט ער ארויסגעקומען, זיי האבן זיך אלע געפרייט זיי האבן א deal, האט ער געזאגט איך וויל געבן 2000 נאך 1400. די Republicans האבן זיך געטראפן וואס האסטו געטון דא, אונז האבן negotiated 600 און דו בעטסט דא 2000. ער האט עס געוואלט טון וועגן ער האט געוואלט פארגליכן ביים ציבור און אזוי קענען אפשר איבערדרייען די elections. למעשה האט ער נאר געקענט פארטיילן דעם 600 און למעשה האט ער ארויסגעפלויגן, אדער ארויסגעגאנגען, אדער ארויסגעווארפן געווארן, יעדער פאר זיך קען אפטייטשן וויאזוי זיי ווילן. ביידן האט אריינגעקומען און געזאגט איך גיי געבן די 1400 דאלער. ער קען דיך נישט געבן, די דעמאקראטן האבן געפרעגט האט פרעזידענט טראמפ געזאגט וואס האלטסטו וועגן דעם, דעמאקראטן האבן דאך געוואלט יא אויך קענען קויפן די ליבשאפט ביים ציבור, האבן זיי געזאגט אונז גיימיר עס טיילן, און אין די bill האט מען שוין געהאט פארטיילט פארדעם, שוין געווען פארטיילונגס bills פארדעם, דארט האט מען געגעבן די 1400 דאלער פארן עולם, plus מען האט צוגעלייגט נאך אזוי סאך garbage, נאך אזוי סאך געלט צו flood ן די אמעריקאנער economy, אלעס. 1400 דאלער מאכט אזא גרויסע חילוק ביי אידישע משפחה, אז מען זאל קענען ארויפרוקן די גאנצע standard? פון stimulate ן די economy, אז דאס איז וואס האט געברענגט די איבערפלוס פון געלט וואס האט עס שפעטער געגעבן. so עס האט זיך אנגעפאנגען מיט. יא, עס האט זיך אנגעפאנגען מיט די 1400 דאלער מער, און ביידן האט זיך געגעבן א פארטיג, ער האט נאך געהאט א תירוץ, מען האט זיך נישט געקענט קריגן מיט אים וועגן ער גייט ברענגען דאס. 1400 per child? מיר האבן געוואלט האבן 14 קינדער, הא? טראמפ וויל אויך געבן, נאר צוגעלייגט, און דאס איז וואס האט עס געקאסט. אבער anyways, לאמיר צוריק גיין צו ווען עס האט אנגעפאנגען hit ן די אמעריקאנער גאס, האט געקומען אביסל פריער שוין, און פאר די אלגעמיינע אמעריקאנער איז גרינגער זיך צו בארואיגן מיט לעבן. tuition צאלט מען נישט, מען האט איין קינד אדער צוויי. פלייש קאסט נישט אזוי טייער. מען קויפט אין וואלמארט די עסן, פלייש קאסט נישט טייער ווי דו זאגסט, די עסן קאסט נישט טייער, קליידער קאסט נישט טייער. דאס איז טייער, ס'קאסט אסאך געלט צו זיין א איד. Absolutely. יא, יא, דער גוי האט עס ביליגער, נו. זיי האבן זיך געקענט settle ן אביסל בעסער. אויכעט, זיי האבן נישט אזא community ווי אונז. ווי אונז, מען זיצט אלע צוזאמען, אונז האבן מער social events, מ'האט באקענט באמערקן אין COVID, אונז האבן מער social events א וואך ווי זיי האבן אין א יאר, א יאר און א האלב. ממילא ווען מ'טרעפט זיך צוזאמען און דער spend, דער spend, איך spend אויך, דער טראכט נישט, איך גיי נישט טראכטן, און ס'ווערט א געספענדעריי. ממילא, מ'האט ווייטער געספענדט און ווייטער געספענדט, מ'לייגט זיך אויף credit cards וואס מיינט אז מ'בארגט געלט און מ'צאלט עס נישט גלייך צוריק, ס'ווערט צוגעצאלט איך ווייס נישט ווען, אויב ס'ווערט צוגעצאלט, ווען ס'ווערט צוגעצאלט, נאך מיט די מיט די interest אויך ביי אסאך, אסאך נישט אין אנפאנג, אסאך קומט עס שפעטער די יארן, but יא, איז ממילא קומט אויס אז. אז ס'נעמט לענגער ביי די אז ס'האט גענומען. But לויט אים קען מען נישט זאגן דאס פארדעם, because קיינער וועט נישט פארשטיין. Meaning, אויב מ'דארף קודם מאכן נאס די פיס האט ער געזאגט. So, ווען לערנט מען דאס אויס? לענגער, און ראש השנה תשפ"ד all of a sudden האבן זיך אלע געטראפן, wow, ביזנעסן מאכן נישט אזוי סאך געלט, די cost of doing business, of operating business האט ארויף, האט מען נישט געקענט פארטיילן אזוי סאך געלט, נישט געקענט טון אזוי סאך ביזנעס, מען האט נישט געקענט hire ן און spend ן און splurge ן, אנדערע האבן עס שוין געזען אין די זומער, but איך האב עס אנגעפאנגען באמערקען ראש השנה פ"ד ווי all of a sudden די calls וואס קומען אריין ביי אונז אין אפיס איז געווען געווענטליך 50% מענטשן וואס ווילן ארויסגיין פון חובות און דעקן זיך נישט, און 50% וואס דעקן זיך יא ברוך השם, מען וויל accomplish ן מער, מען וויל זיין proactive מיט די finances, אוועקלייגן, invest ן פאר די future, וויאזוי קען מען אויפטון מער, און suddenly איז געגעבן אזא tank, און ס'איז געווארן 80% פון מענטשן וואס דעקן נישט, און 20% וואו, נאר 20% וואס ווילן, exactly, און ווילן prosper ן וויל א יעדער, אבער. דא קומט ער אריין מיט פיינע percentages, פריער ווען מ'האט אים געפרעגט די number האט ער נישט געקענט געבן. קענען וואס זיי האלטן שוין דארטן, און איך האב עס געהערט אויפן גאס אויך, ווי איך האב געגאנגען האב איך אנגעפאנגען באמערקן די numbers, איך האב גערעדט מיט אנדערע וואס טוען אזעלכע זאכן, האבן זיי אויך געזאגט, איך מיין ס'איז געווען מיט מאטיס גילבערט פון RSK, און ער האט מיר אויך געזאגט די זעלבע זאך, אז ער זעט אויך ראש השנה פ"ד איז געווען ווען ס'איז גענומען אזא massive hit די חסידישע economy, איז suddenly ווען ס'קומט צוריק צו יעצט, אין די יעצטיגע economy, זעה איך ווייטער, איך ווייס נישט צו די number איז 70, 80, ר' מענדל פעפערקארן האט געשריבן אויף די שריפט האט ער געהאט א interview האט ער געשריבן 70% פון כלל ישראל קען נישט חתונה מאכן די קינדער. איך האב געליינט דעם ארטיקל, ס'איז א מורא'דיגע ארטיקל, איך agree מיט ממש כמעט אלעס וואס ער זאגט דארט, ס'איז amazing, איין פלאץ ווי איך ווייס זיכער איך disagree איז אויף די number 70, איך מיין ס'איז מער, בעסער וואס איך זעה איז סאך ווייניגער ווי 30% פון כלל ישראל קען. און דאס איז אלעס מיט די גוטע education. האלא. cover ן דעם הוצאת החתונה. און די. וועסטו מיר פרעגן וואס עס האט צו טון מיט די education? ווייל מען דארף געבן education, מען דארף אויסלערנען פאר קינדער budget ן, מען דארף אויסלערנען א קינד אז ס'איז נישט דא גענוג, מען דארף watch ן, מען דארף אוועקלייגן. Simple זאכן. So מען רעדט יעצט איז specifically א שווערע צייט פאר יעדעם, פאר נישט פאר יעדעם, but פאר צו סאך מענטשן. און by the way, איך וויל just מאכן א distinction between שווער און שווער. Meaning to say, עס איז דא עפעס א אינגערמאן וואס איז שווער יעצט און עס איז געווען שווער דעמאלטס. ער איז דער רחמנות. נישט דער אינגערמאן וואס האט 15 מינוט אנגעהויבן מאכן געלט און ער גע splurge ט אויף די גאנצע וועלט, האט זיך גענומען א שענערע car, אוועקגעגעבן פורים OJ cheese checks מיט די אלע זאכן. און יעצט איז ער מיר א רחמנות. יעצט איז ער מיר נישט קיין רחמנות. קיינער האט נישט געבעטן צו spend ן די געלט. דער אינגערמאן וואס האט עס נישט געקענט מאכן 4 יאר צוריק, און דער אינגערמאן, דער זעלבע אינגערמאן, קען עס יעצט נישט מאכן, ער איז א רחמנות. און אלע אנדערע האבן זיך עס אליינס אנגעמאכט. The good news איז two things, number one, ס'איז דאך דא וואס צו טון. מ'זאגט ביי אשרי, דריי מאל האט ער געזאגט ביי אשרי, עיני כל עליך ישבעו ואתה נותן להם את אכלם בעתו, די אויגן פון יעדעם איינעם קוקט אויפן קוקט פארן באשעפער ער זאל געבן צו עסן, און ער געבט פאר יעדעם איינעם די עסן אין זייער צייט. ס'שטייט נישט איינער. מען קוקט מען קוקט אזוי? אזוי אזוי האט מען אנגעקוקט פורים פאר די מענטשן וואס האבן געגעבן געלט. אז דו קוקסט די videos, די אלע מענטשן וואס געבן געלט פורים, נישט אלע, אסאך, קענסט זען די עולם קוקט זיי אן ווי הערסט, מען רוקט אוועק גאט, just ווי איז ער? דער עושר. אדער איינער שם אדער איינער דאס, ס'איז עיני כל, פאר יעדעם איינעם קען גיין. און האבן opportunity צו זיכער מאכן צו יא קענען cover ן דעם חודש. נישט פאר אנדערע יעדער. איז עס מיט ווייניגער השתדלות, פאר אנדערע איז עס מיט מער השתדלות. אבער ס'איז דא פאר יעדעם א מין וועג פון האבן האפענונג פון קענען accomplish ן ביי זיך. דאס איז number one. Number two דארף מען געדענקען אז ס'בלייבט נישט אייביג זאכן אין א שווערע מצב. די economy גייט אייביג, ס'איז אייביג א גלגל החוזר, ס'גייט ארויף און אראפ, אונז האבן געהאט זאטע יארן, אונז האבן געהאט stable יארן, וואס מענטשן האבן זיך אפגערעדט אז די הייזער נעבען זענען שוין צו טייער, ס'איז געקומען זאטע יארן, ס'קומען יונגע, ס'קומט נאך גוטע צייטן אויך בעזרת השם פאר יעדעם איינעם, ס'איז א גלגל החוזר. יא, חוץ וואס ס'קומט און ס'גייט איז אויך, Agreed ס'קומט און ס'גייט Brooklyn. פון אנדערע מענטשן, פארשטייסט? נעכטן איז ער געווען א plain ער struggling אינגערמאן, היינט איז ער דער עושר, און נעכטן איז ער דער עושר און יעצט struggle ט ער, ס' fluctuate, ס'קומט און ס'גייט. און ס'איז אבער funny ווייל דער עושר וואס איז יעצט אויף די עושר טראכט נישט אזוי. גייט נישט like, "Oh my God, דאס איז א גלגל החוזר, און יעצט בין איך דא אויבן on top, לאמיך אוועקלייגן פאר שפעטער, לאמיך ארויסהעלפן מענטשן, וועם איך קען דא ארום." אזוי, אז ווען מיין רעדל דרייט זיך און א צווייטער פון מיין area מאכט געלט, אז מען זיך קען ארויסהעלפן. דאס טראכט קיינער נישט. דאס איז, no, once מ'איז on top, whew, it will never go down. אהא. און וואס איז די bottom יענער איז שוין דער קלוגער. אז מ'זאל לעבן, מ'זאל זיין happy, מ'זאל לעבן מיט'ן אייבערשטן, מ'זאל וויסן אז ער נעמט care זאלסט אטעמען, און ער נעמט care זאלסט טון די אלע, דו ווייסט אליינס נישט וואס ער נעמט אלס care פון דיר, אבער פרנסה, דארטן איז וואו דו האסט מורא און דו try סט אים מסביר צו זיין, מ'גייט זיך secure ן און מ'גייט. So דען פארוואס דארף מען אוועקלייגן דעמאלטס? מען asset און מ'גייט זיין financially free, דארף האבן סייעתא So דשמיא יעדע רגע יעדע מינוט. אוודאי. So מ'דארף האבן סייעתא דשמיא, דען פארוואס call ט מען טאובער דעמאלטס? פארוואס call ט מען חיים טאובער? אז אלעס איז anyways, ווי פאנגט מען אן די זאך? ניין, מ'דארף care נעמען, צו ווען קען מען זיך פארלאזן? וויאזוי ארבעט דאס? ווען ווי? פארשטיי נישט. הוצאת החתונה איז א different זאך, הוצאת החתונה איז gonna set you back הונדערט, 150,000 דאלער, ס'איז א big deal. Wow, 150,000 דאלער? דאס איז א regular זאך, הא? איך רעד פון plain אינגעלייט, plain ע מענטשן וואס האבן א שטוב מיט דריי פיר קינדער, און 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 ס'קומט צו באצאלן סוף חודש די mortgage, שכר לימוד, די עסן, just די די בדק הבית, און ס'איז נישט דא פון וואו צו נעמען, עס איז just א שרעקעדיגע שרעקעדיגע זאך. Absolutely. און די צדקה ביי אונזער עולם, איך וואלט אויך פרעגן וועגן דעם, but charity האט ארויסגעשטעלט א number אין יאר 2024 האבן זיי גע raise ט איבער 500 מיליאן דאלער, דאס איז כ'מיין חוץ charity און חוץ וואס מענטשן געבן אזוי זייטיגע געלטער פאר family און friends אויב מען דארף אמאל, OJC, ס'איז דא נאך אסאך וועגן, איך זע אויף status, יואל הערש פוקס למשל, איך זע יצחק ברוך שפיצער, איך זאג יא יא זאגן נעמען מ'זאל וויסן, every now and then, local מענטשן, כ'האב איינער איז צו מיר צוגעקומען ער האט ער דארף האבן 1000 דאלער צו בר מצוה מאכן, און זיי שיקן אריין, ס'איז אריינגעקומען צוויי, 800 to go, אריינגעקומען דריי, 500 to go, און דאס איז גארנישט, דאס איז א plain ע Zelle, quick pays אהין און צוריק, אבער פון charity אליינס האבן זיי פארטיילט איבער 500 מיליאן דאלער, און דאס איז א גרויסע גרויסע ריזיגע סכום, און מיר די מיינונג זאגט אז 70% פונעם עולם doesn't make it work, how do you make this make sense? ווי גייט די געלט? ווער זענען די טיילערס? 30% עולם האט אזויפיל צו טיילן פאר די 70% עולם? So קודם כל רוב מענטשן מאכן נישט קיין budget, זיי ווייסן נישט ווען מ'איז אין א minus ווען נישט, מ'spend ט. אן מאכן א budget, מ'קוקט אין די bank account, יעצט זאגט ער א קליינע number, ווייס איך, א בלינדער ווייסט אז ער די האט. bank account זאגט א גרויסע number וועגן ס'ליגט א גרויסע number אויף די credit card, אבער מ'ווייסט אז די bank account גייט יענץ דעקן אויב ס'נאך דא צייט, עס קומט נאך אריין א paycheck. אהא, okay, continue. חוץ פון דעם איז מעשר איז א חלק פון אידישן לעבן. אסף בשביל שתתעשר איז די איינציגסטע זאך מ'מעג פרובירן די אייבערשטן דאס איז שוין די לא לשמה מהלך. חוץ פון דעם די אלע מענטשן וואס געבן אויף status טראכטן נישט אריין איך געב יעצט בשביל שתתעשר דווקא. מ'טראכט איך געב וועגן איך וויל העלפן מיין ברודער, א ברודער וואס איך קען יא אדער איך קען נישט, איך וויל העלפן א צווייטע איד. So די. בכלל די גאנצע צדקה זאך האלט איך איז א mistake, אז עס שטייט נישט אז מען טאר נישט געבן מיט דרויסן פון דיין zip code. איך מיין אז אלע צדקות וואס דו געסט דארף זיך אנהייבן מענטשן ארום דיר. Any, אז דו געסט, again, this is just my opinion, אז דו געסט פאר א מוסד, אדער דו געסט פאר איינעם וועם דו קענסט נישט, און דו וואלסט געקענט געבן פאר איינעם וועם דו קענסט, איך consider דאס בכלל נישט קיין גוטע move. At all. איך פארשטיי, ס'איז א מצוה, whatever, but I don't agree with that. אז דו געסט פאר מענטשן, וואס זענען אין דרויסן פון דיין circle, פאר וואס מענטשן פון דיין circle, איז עס just for selfish reasons געסט עס. טיילט און פארטיילט און דאס איז amazing. So די עולם טיילט וועגן אונז האבן א פאלק Family first, exactly. מען דארט דארט איז אזוי וואס אונז פארטיילן מיט אנדערע. איך פארשטיי אז family און circle באקומט נישט צוריק די זעלבע מין הו-הא, מ'לייגט נישט ארויף קיין נאמען אויף די building, מיט די גאנצע זאך, מ'טאנצט נישט. So really check yourself. געסט עס פאר דעם? דו געסט עס אז מ'זאל דיך אנקוקן אלס די הו-הא? ביסט דאך נישט קיין גוטער דעמאלטס. קויפסטו איין די הו-הא. און זענען Simple. Generous, אונז העלפן די וואס קענען נישט afford ן זייער expenses, מען געבט געלט פאר אלע מיני אנדערע types of organizations, נאכדעם געבט מען אויף GoFundMes וועגן מיין חבר האט א link און האט א page און האט א דאס מוז מען דאך געבן וויאזוי קען איך נישט געבן, פאר די נעקסטע שעה צייט קען זיין ער גייט געדענקן אז איך האב געגעבן מוז איך געבן, איז מילא Good one. פארטיילט מען, און נישט דווקא מען מאכט די חשבון, so מעשר מוז מען פארשטייט זיך געבן, דער וואס געבט נישט מעשר איז געאייגנט צו געבן נאך מעשר, און אגב מענטשן זאגן איך האב דאך נישט די perfect איך וויל געבן מעשר, איך האב אבער נישט די ריכטיגע numbers ס'איז מיך צומישט, איינער וואס מאכט א גוטע budget, איז נישט שווער צו מאכן א budget actually, ס'איז דא easy מהלכים. דאס איז אויך די idea פון געבן מעשר, דו מוזט האבן א budget, און אז דו מוזט האבן א budget, מוזט האבן א budget, מוזטו וויסן וויפיל דו מאכסט. ווייסט די number exactly, ער זעט דאס איז מיין income, דאס האב איך געגעבן, האב איך האב איך געגעבן 10% און מענטשן ווילן געבן חומש, וויפיל, דו זעסט דיין exact actual numbers אויף דעם budget אויכעט. So ווען מענטשן געבן אבער אן א חשבון ווייסט מען נישט צו מען געבט אונטער 10%, מען געבט מער פון 10%, מען געבט מער ווי חומש, מען געבט ווייניגער, מען האט נישט קיין אהנונג. אהא, ס'איז א וויכטיגע נקודה וואס דו ברענגסט טאקע אויף, אז. ער זאגט basically אז מענטשן just געבן געלט אן וויסן ווי וואס מען קען געבן. So דאס מיינט אזוי ווי ס'איז feeling, מען געבט feeling, אז ס'פילט גוט געבט מען, נישט ווי ס'actually מאכט א חילוק. איז געליינט אז עס קומט אריין געלט אין די ער זאגט גערעדט פון די אבער אידישע אויך community, גערעדט פון די Asian community, און גערעדט פון די שווארצע community, ווייסט וואס איך גיי וואס איך גיי זאגן? זאגט ער אז עס איז amazing צו קוקן אז ווען ס'קומט אריין געלט אין די אידישע community גייט עס אריבער 25 הענט פאר ס'גייט אוועק, דאס איז א מורא'דיגע זאך, דאס הייסט אז מענטשן share ן, מענטשן זענען generous און מען געבט, מען געבט מעשר. און by the way just imagine די אלע share ן די אלע מעשר די אלע זאכן און איבער 70% קען נישט cover ן די חודש. מ'קען צוריק circle ען אז די חינוך אין די education system איז זייער גוט. אשר בשביל שתתעשר, אפשר ווילסטו אביסל מער רעדן פון דעם, ס'איז א אידישליכע זאך אז דער אייבערשטער זאגט אז דא קענסטו מיך אויספרובירן. גמרא דף תענית דף ט'. Exactly, די תענית דף ט', אז געב פאר דיין family, געב פאר דיין circle ארום, נישט anybody אינדרויסן. מסכת תענית דף ט', זאגט קלאר דאס די איינציגסטע פלאץ ווי מ'מעג פרובירן די אייבערשטער איז מיט געבן מעשר, און מענטשן זעען געוואלדיגע ברכות אויף דעם. למשל מענטשן וואס זענען אין חובות, אין הלכות צדקה סימן רנ"א זאגט די רמ"א אז פרנסת עצמו קודמת אה, די לכל גמרות אדם, קען ער, אז די ערשטע איז דא מענטשן וואס דיינים זאגן אז איינער איז אין חובות זאל ער נעמען זיין By the way, די גמרות האט ער געלערנט פאר ער האט געדארפט צוקומען דערצו, אדער ווען ער נאך געווען יונג? אה, דאס קען מען יא אויסלערנען. און אפצאלן זיין חובות. דאס איז פארשטייט זיך נאר א מענטש וואס איז אויף א budget אויף א סיסטעם, נישט אז ער גייט און נעמט זיין מעשר פאר די credit card, ער לעבט ווייטער אויף credit cards און נאכדעם גייט ער אין steakhouse וועגן ס'איז זיין birthday. ווייסט מאמי יעצט, כ'ווייס נישט אויב דו ווייסט, researcher געוויזן, researchers האבן לעצטענס אויפגעקומען מיט א מורא'דיגע זאך, און זיי האבן אויפגעקומען אז מענטשן age ן א יאר, זיי ווערן א יאר עלטער אויף זייער birthday אפילו אויב מ'גייט נישט אין א steakhouse. האסט דאס געוואוסט? נישט געוואוסט דו גייסט קומען צו דעם. די זעלבע זאך איז אויך מיט די anniversary. מענטשן ווייסן דאס נישט אז מען ווערט א יאר, you mark another year in marriage אויב גייט מען נישט אין א steakhouse, people don't know that, אבער יא, so ממילא איינער וואס. חני האט א sense of humor, ער האט א גוטע sense of humor. יא צו א steakhouse וועגן ער ווייסט נישט די information און נאכדעם נעמט ער זיך פון מעשר פאר זיין חובות, איך וויל נישט נוצן די ווארט hypocrite אבער. אבער נישט פון דעם האט מען גערעדט דארט, נישט. Exactly, אבער נאכדעם גראדע אין הלכות צדקה שטייט מען זאל געבן קודם פאר די טאטע, נאכדעם פאר די חתונה געהאטע קינדער אויב זיי דארפן, נאכדעם פאר די siblings, נאכדעם פאר, יא ס'איז דא אין הלכות. אה, ס'איז יא אן הלכה. Okay, okay. צדקה שטייט מ'זאל געבן קודם פאר די טאטע, נאכדעם פאר די חתונה געהאטע קינדער אויב זיי דארפן, נאכדעם פאר די siblings, נאכדעם פאר, יא ס'איז דא אין הלכות צדקה סימן רנ"א שטייט פונקטליך פאר וועם מ'זאל געבן, אנשי עיר אנשי חרות. דאס דארף מען מער איינפירן. דאס איז, מיין חבר משה זאגט מיר אז ס'איז דא די אמר אויף pick אמר אויף choose, right? איינער choose ט אזוי. די הלכה האט מען totally געלאזט ארויסגיין פון די פענסטער. גערעדט דארט, נישט. Exactly, אבער נאכדעם גראדע אין הלכות צדקה שטייט מ'זאל געבן קודם פאר די טאטע, נאכדעם פאר די חתונה געהאטע קינדער אויב זיי דארפן, נאכדעם פאר די siblings, נאכדעם פאר, יא ס'איז דא אין הלכות צדקה סימן רנ"א שטייט פונקטליך פאר וועם מ'זאל געבן, אנשי עיר אנשי אחרת. אויב איינער קען מיר שיקן א picture פון דעם, מ'דארף דאס post ן. דער פון דער. איז אויך וויכטיג. פאר וועם צו געבן, exactly. יא, ווייל מיט די GoFundMe, די וועג וואס עס איז אויסגעארבעט fundamentally איז, דו געבסט דען פאר די קארלינער בית מדרש וואס מ'בויט, דאס איז, דו האסט דיין שול, דו האסט דיין life, נאר וואס דען, דער חבר וואס דו ווילסט מיט אים מאכן ביזנעס, ער שיקט זיין קינד אין קארלין און ער שיקט דיר דעם GoFundMe, so ס'ארבעט אויף א גאנץ אנדערע אופן ווי דא. Manipulation. Manipulation, human manipulation געשענט עס. אבער א מענטש וויל celebrate ן א milestone אין life, קען מען דען נאר לעבן בכמות? מ'דארף לעבן באיכות. גיין אויף diet א גאנצע לעבן און נישט enjoy ען א שטיקל פרוכט, אדער אפילו פרוכט, יא מענטשן וואס גייען אויף diet גייען נישט קיין פרוכט ווייל mango מיט watermelon איז צו זיס און ס'איז געבויט פון צוקער און potatoes און starch, מ'דארף לעבן באיכות, יא? So גיי ארויס און celebrate א יאר פון דיין anniversary, marriage איז נישט גרינג און מ'ארבעט יעדן טאג אויפן marriage, און מ'וויל עס celebrate ן, פארשטייט זיך מ'רעדט פון איינער וואס האט די איבעריגע צוויי דריי הונדערט דאלער, רעסטוראנטס קאסט אויך אזויפיל געלט. אזויפיל געלט קאסטן די רעסטוראנטס. איך האב נישט געזאגט אז איינער וואס קען נישט afford ן זאל נישט גיין. דו זאגסט אז מ'קען עלטער ווערן, האסט אראפגעריסן די זאך פון ארויסגיין און קויפן עפעס special. איך האב גערעדט וועגן מענטשן וואס מיין קודם specifically. כ'האב געוואלט האבן די ברוקלין, כ'האב געוואלט האבן די, וויאזוי הייסט עס, דער וואס האט געזאגט וועגן הלכות צדקה. רעדט פון אז אז אין general מענטשן מיינען דאס איז די איינציגסטע זאך, דאס איז א must, עס איז שוין עפעס וואס מען expect און מען appreciate עס שוין, לאמיר זאגן מען appreciate עס יא, אבער עס איז עפעס וואס מוז זיין regardless whether you can afford it or not. איינער וואס קען עס afford ן absolutely, גיי אין א steakhouse יעדן טאג און טראג א Rolex און קויף א טייערע קאר. ניין, איך וואלט דאס נישט געזאגט, אפילו איינער וואס קען עס, איינער וואס קען עס פארוואס נישט? פארוואס נישט? ס'איז זיין געלט. אלע זאכן. אונזער, absolutely, אונזער מהלך איז אז איינער קען עס afford ן זאל ער spend ן אויף וואס ער וויל, ער קען afford ן א luxury lifestyle, אדרבה ואדרבה. אבער דו ווייסט דאך נישט וואס גייט קומען הונגער יארן, באלד וועט קומען הונגער יארן. So מ'דארף זיין אויסגערעכנט, מ'דארף זיין responsible, ס'נישט אז איינער וואס פארדינט א מיליאן דאלער זאל spend ן א מיליאן דאלער, אבער איינער וואס פארדינט א מיליאן דאלער קען קען לעבן אויף פיר הונדערט פינף הונדערט טויזנט, invest ן, האבן passive income, און נאכדעם enjoy ען life. אונזער מהלך איז נישט about לעבן א miserable מצומצם'דיגע לעבן, it's about living within your means, זע וואס דו קענסט afford ן, און גראדע ס'גייט נאך מער, אויב איינער קען עס נישט afford ן ער זאגט איך וויל anyways, go ahead be my guest, it's your life not mine, אונז ווייזן דיך נאר וויאזוי דו קענסט אנקומען צו achieve ן דיין financial goals, אויב דו זאגסט דיין financial goals איז צו קויפן investments, אוועקלייגן פאר חתונה מאכן קינדער, קויפן א הויז, דאס זאגסטו אויף איין זייט, און פון די אנדערע זייט געסטו א זאג. יא, אבער פון די אנדערע זייט וויל איך, גייט מען געלט גלייך אויס אויף steak houses, אויף שיינע קארן, אויף אנדערע זאכן וועגן ס'א must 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 must, be my guest. איך ווייז דיך נאר א מהלך ווי זאלסט קענען accomplish ן ביידע, וואס מיינט אז ביז ווילאנג א מענטש איז א חובות איז ער א עבד לוה לאיש מלווה, איז א עבד, און ס'איז ממש אזוי, ס'הערשט א עבדות, א קנעכטשאפט. אה, so 80, איבער 70% איז א קנעכטנות, אזוי ווי ער זאגט אויף די יעצט. מענטש, גיי ארויס פון חובות, און איינמאל ביסטו ארויס פון חובות, האט מען א method ווי אזוי מ'קען accomplish ן ביידע, יא צו גיין צו די steak house און יא קענען. So ער רעדט basically פון די 10%, פון די top 10%. יא enjoy ען life, און at the same time יא גיין שיינע vacation, און at the same time אויך אוועקלייגן פאר די future. און אויך לעבן below the means, זאגסט אויב מאכט מען א מיליאן און מען spend ט נאר 500 לעבט מען below the means. דאס איז נישט די געווענליכע זאך א מענטש פארדינט א מיליאן דאלער. Parkinson's law ענדיגט זיך נישט ביי 200,000 דאלער. Parkinson's law וואס זאגט אז א מענטש spend ט מער ווי ער פארדינט. איז no matter ווי. ווייל די surroundings טוישן זיך. שלום. אוודאי, נו. איך זע א מענטש זאגט איך פארדין 800,000 דאלער, איך קען ממש נישט cover ן מיין לעבן. ס'לאכט. דארף מען דאס איבעררעדן. ווייל די surroundings טוישן זיך. שלום. אוודאי, נו. איך זע א מענטש זאגט איך פארדין 800,000 דאלער, איך קען ממש נישט cover ן מיין לעבן. ס'לאכן, אבער ס'איז איך קען ממש נישט cover ן מיין לעבן, איך האב פארדינט 800,000 דאלער. אין וועמענס fault איז דאס? פארוואס דארף מען רחמנות האבן? מען דארף נישט רחמנות האבן אויף דעם איינעם מענטשן. Parkinson's law. עפעס, ער געזאגט עפעס איינער פון ענגלאנד, א professor אדער געהאט א research or something. ער האט פריער גע quote. 800,000 דאלער א יאר, און ער קען נישט cover ן. פארוואס איז ער רחמנות? בכלל נישט קיין רחמנות. מען דארף פון אים חוזק מאכן פאר יענעם מענטש. איך גיי ארויף, כ'האב א מהלך צו קענען increase ן מיין income מיט 50%, איך גיי ארויף צו 1.2 מיליאן, דעמאלטס גייט אלעס זיין רואיג, און איך קען afford ן הייבט אן רעכענען expenses וואס איז מער ווי 400,000 דאלער א יאר. אהא. So אזוי גייט עס. איך טראכט אזוי ביי מיר, like, ווען איינער קומט צו מיר, איך וויל, ער האט נישט קיין געלט, קען איך אים אויך פרעגן, okay, וואס איז דיין income? וואס זענען דיינע expenses? כדי, דו דארפסט נישט spend ן, דו דארפסט נישט spend ן, okay, בלייבסטו איבער. אבער דו גייסט נישט אזוי, דו זאגסט אים נישט ווי ער קען נישט spend ן, דו ווילסט ער זאל יא spend ן, און עס זאל זיין מיט א חשבון. אז ער קען afford ן, אדרבה. איך וויל צוריק גיין צו א אנדערע נושא וואס מ'האט גערעדט, דו האסט געזאגט אז עס איז שווער אויסצולערנען פאר די יונגווארג זאכן וואס מ'האט נישט קיין actual physical experience, חינוך און האסט אויסגערעכנט career, און נאכדעם זאגסטו אז 70% פון אונזערע, פון אונז, אונז קען מען נישט מאכן חתונה. וואס זאגסטו אלס א solution אז מ'שיקט ארויס דעם בחור ארבעטן? דער רמב"ם זאגט, קודם יטע כרם, און נאכדעם ישא אשה. But ביי אונז איז דאס נישט אזוי, ביי אונז איז די בחורים האלט אין ישיבה, 18, די זעלבע וועג וואס מען קערט נישט וועגן די הלכה, וואס ער האט פריער געזאגט וועגן צדקה. זעלבע זאך, מען קערט מאכט זיך חתונה. פונקט פארקערט אויב א בחור גייט ארויס ארבעטן, איז עס א פראבלעם פאר זייער אסאך, אז מען קען זיך שוין נישט מיט זיי משדך זיין, איז א working boy, מען קוקט עס נישט אן פון א פלאץ פון you know what, איך האב הנאה פון אים, ער האט געפילט אז אין ישיבה ער קען נישט לערנען א גאנצן טאג, ער וויל נאר לערנען צופרי א שעה און ביינאכט א שעה, ער וויל גיין מאכן אפאר דאלער, ווייל זיי ווייסן זיין טאטע האט נישט קיין געלט און ער גייט דארפן חתונה האבן, און ער וויל האבן א שיינע חתונה. וואס איז wrong מיט דעם מהלך? Wow, דאס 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 איז שוין די פראבלעם. אז די בחור וויל נאר גיין ארבעטן צו האבן א שיינע חתונה. What a mistake. שמילי. איך מיין, דאס געדארפט זאגן, אז ער וויל חתונה האבן, ער וויל האבן א געהעריגע הויז, ער וויל האבן א געהעריגע ווייב און קינדער. That would make sense. חתונה? Who cares about that one night? און אויב ס'איז נישט wrong, וואלסטו עס encouraged? מיר רעדט פון מאכן structural changes פאר די גאנצע community, די גאנצע חסידישע system, און ס'איז נישט מיין פלאץ אריינצורעדן אין דעם. ס'וואלט אבער געקענט העלפן? אה, יא, יא, אונז ווייסט מען, אז ער וואלט ווען געזאגט, נאר ס'האט מען פריער געשמועסט דערוועגן. ס'איז נישט מיין פלאץ אריינצורעדן אין דעם. אבער דער רמב"ם זאגט, יטע כרם נאכדעם ישא אשה, דאס make sense. די, דער רמב"ם זאגט, so וואס פרעגסטו אים? Just קום ארויף לערנען פאר דער רמב"ם. איך קען מיר נישט קריגן מיט דער רמב"ם. Right, ער זאגט, גיי זיי אריין א פעלד, און נאכדעם קענסטו דיך חתונה האבן. און מיין זיידע געווען א גרויסער חסיד פון דעם, מיט פלעגט אייביג שרייען, אז און by the way, אין ארץ ישראל קען מען קודם חתונה האבן, ווייל דארט איז דא גענוג געלט. אין א פלאץ ווי ס'דא גענוג געלט, פארלאזט מען זיך אויף די עשירים, וועלן ארויסהעלפן די עולם. Just saying. בכל ווייל תצטרך לבריות. איך טראכט ביי מיר, ווען מיין בחור זאל צו מיר צוקומען און זאגן, טאטי, איך וויל מיר טרעפן א דזשאב. איך ווייס נישט ווי דערגעגן איך וואלט געווען, איך וואלט נישט ארויסגעגאנגען פון דאס. If that works for you, ס'דא געוואלדיגע בחורים, amazing בחורים וואס ארבעטן. אבער מיר נוצן די amazing. איך דענק אמאל איינער האט מיר אמאל געזאגט, years ago, פרעגט מיך, so וויגי, וואס טוט זיך? זאג איך אים, יא, גארנישט, whatever, איך ארבעט און דאס. Oh, ס'איז נישט קיין פראבלעם, it's actually, I look up at this און גאנצע זאכן, בום. און נאך איינס צוקומען פרעגן, oh, so דו האסט א טאכטער? יא. נא, נא, מיין טאכטער דארף א learning boy, but anybody else, שטייט ביסט גוט. If it works for you, געוואלדיג. איך גיי נישט זאגן פאר דיין בחור וואס צו טון. און איך זאג נישט פאר די כלל as a whole וואס צו טון. עס איז נישט מיין department. וויאזוי מיינסטו עס געשען אז מען האלט אז מען גייט נישט ארבעטן און עס איז א טאבו? ס'איז נישט אזוי אייביג געווען. פאר די מלחמה איז נישט אזוי געווען. Again, נאר פאר די מלחמה נישט געווען א זאך ווי ישיבה, אזוי ווי היינט. נישט געווען קיין חדר אזוי ווי היינט. But survived דעם טאג. ווייסט. איך בין נישט געווען. I wasn't around back then. Alright, let's move it right along. איך בין נייגעריג Let's move it right along, ווייל געוויס אז מען קען נישט. דארטן קען מען טאפן א וואנט. וויסן, סתם מ'שמועסט עס אויס, ווען איך בין אויפגעוואקסן, מיין טאטע האט געהאט אסאך פרנסות, ער האט געארבעט פאר קדם, ער האט געארבעט אין car service, און מיין זיידע האט געטון car service, מיין פעטער האט געמאכט car service, like ס'איז kinda runs in the family, איך ווייס נישט ווען איך וואלט נישט געהאט קיין פאדקעסט אדער געזינגען, איך ווייס נישט וואס איך וואלט געטון, קען זיין car service איז זייער א, you know, ס'איז average, אויב איך דארף דיך פרעגן, וואס איז די average job אין income, נישט יעדער איינער מאכט אסאך געלט, און נישט יעדער איינער איז א cash register, וואס איז די average number income וואס א individual מאכט? ס'איז זייער שווער צו געבן average. ווען וואס הייסט average? דו רעדסט פון א 20 יעריגער, דו רעדסט פון 30, דו רעדסט פון 40, דו רעדסט פון איינער וואס האט זיך געלערנט, איינער וואס נישט, איינער וואס האט גע hustle ט און ער לייגט אריין 50 60 שעה, אדער איינער That is a classic we don't have freedom of speech line. וואס ער, נו, געגאנגען ווייטער, זאגט ער. טוט אזא פארווע ארבעט. איינער וואס ארבעט ווייניג שעות אבער ער ארבעט קלוג און ער master ט א skill. ווי זאל ער master ן א skill? אין וועלכע school זאל ער master ן א skill? אויב ער איז געווען lucky אז ער איז ווען ער איז ארויסגעגאנגען ארבעטן האט ער פונקט געארבעט ביי א JOB, געטראפן א דזשאב ווי ער קען וואקסן, וועט ער באלד ארויסנעמען די באלבאס און עפענען אליינס א קאמפאני, דאס איז דאך די אונזער college. אדער איינער וואס master ט א skill אבער ער charge ט נישט פאר דעם. ס'איז זייער זייער א ברייטע זאך וואס. יא, so לאמיך עס phrase ן בעסער, נישט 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 די numbers, וואס איז די average job זאך, וואס טוען רוב מענטשן ביי אונז? איינער האט מיר געזאגט נעכטן, אלס ס'בלייבט איבער פאר פאר חסידישע אינגעלייט צו טוהן איז real estate און זיין א manager אויף א construction site. That was good. Agreed. מיר געזאגט נעכטן, אלס ס'בלייבט איבער פאר פאר חסידישע אינגעלייט צו טוהן איז real estate און זיין א manager אויף א construction Hello. site. דאס איז וואס איך פרעג, יעדער ארבעט ביי B&H אדער איך בין אין real estate? עס קען זיין אז צוגעלייגט B&H טאקע. פלעג, כ'ווייס נישט אויב ס'איז נאך אלץ אז מ'איז דארטן אבער היינט איז שוין נייע ביזנעסער but יא. איך זעה אז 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 אונז זעמיר א educated society, וואס מיינט א educated society מיינט. וואפ! דארף מען דאס איבערהערן צוזאמען. איך זעה אז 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 אונז זעמיר א educated society, וואס מיינט א educated society מיינט אונז זעמיר קלוגער. דו קוקסט אין די. און מען טוט נישט גארנישט דערוועגן, איז דאך עס סאך מער א waste. ווען דו זאגסט אונז זעמער ווי יעדעם, און מען care ט נישט, okay. אונז זעמער דאך יא קלוגער, אונז זעמער דאך יא בעסער. ני. college books, דו קוקסט אין די studies גייסטו זעהן אז די average American Jew has a higher IQ than the average American. Ashkenazi Jew. די studies ווייזן אז average American Jews און Asian Americans האבן א העכערע IQ ווי די average American. פאר אונז איז עס זייער פשוט, אונז האבן זיך געדארפט defend ן אלע יארן, אונז האבן געדארפט טראכטן און זיך פאר און ווען ס'קומט צו ביזנעס, אונז קען מען נישט לעבן אלס זיין א UPS driver וועגן די לעבן קאסט אזוי סאך, אונז קען מען נישט cover ן פון דעם, מוז מען גלייך brainstorm ען וויאזוי צו זיין מער. It's regardless if it's true, pro speed, ס'איז ער האט עס געזאגט, so קענען if he פארדינען מער, says it. so ס'פושט עס אויף העכערע level. At the same time האבן אונז אויך גמרא קעפ אויכעט. וואס מיינט אז ס'לערנט אונז אויס די תורה חוץ פון דעם וואס ס'איז די תכלית הבריאה פארוואס מ'איז דא, חוץ פון דעם וואס ס'איז די געשמאקסטע זאך out there, חוץ פון דעם מאכט לערנט עס אויך אויס וויאזוי צו טראכטן. ער שארפט דיך אויס, ער שארפט דיך אויס. Exactly. איז ממילא האסטו מענטשן וואס זענען שארף אין אזוי סאך אנדערע industries אז די אינגערמאן וואס האט מיר נעכטן געזאגט האב איך מיך געמוזט קריגן מיט אים. כ'האב אים געמוזט זאגן ניין, איך זע מענטשן וואס זענען specialists אין יעדע זאך, מ'קוקט אריין אין זיך, מ'קוקט ווי קען איך, ווי האב איך מיין talent, ווי קען איך shine ען, און מ'הייבט אן אראפגיין אין יענע מהלך. און אויב מ'ווייסט נאכנישט, לאמיר טראכטן, לאמיר אנפאנגען טראכטן, לאמיר אנפאנגען. ווען זאל מען אנהייבן דאס טראכטן? ווען טראכט מען וועגן ווי מען וויל זיין אין לעבן? ווען מען האט שוין צוויי דריי קינדער? אדער א אכט יעריגע יונגל? לאמיר זען, לאמיר לייגן אונזער קלוגע אידישע high IQ קאפ. פרובירן אפאר אנדערע זאכן און לאמיר זען ווי איך גיי shine ען. יעדער האט א מהלך ווי ער קען shine ען, יעדער האט א פלאץ ווי אזוי, יעדער האט א unique fingerprint, האט יעדער איינער א unique talent, א. און דארף מען דאס געוואר ווערן אין חדר? I'm just saying. Unique זאך וואס ער קען ברענגען צו די market, So און וואס ער קען stupid. monetize ן, ער קען מאכן געלט פון דעם און ער קען זיך specialize ן אין. מען דארף עס נאר טרעפן. אנדערע טרעפן טרעפן עס גרינגער, אנדערע טרעפן עס שווערער. אבער ס'איז דא פאר יעדעם וויאזוי מען קען. ברוך איך וואלט זאגן LOW איז דיין number. ס'א joke, ווען ס'א מען joke. טוט עפעס וואס מען enjoy ט, אבער עס ווען שיינט מען ווי טוט עפעס וואס funny. האט א future, קען מען shine ען אין דעם, און פארדינען אין דעם, און מען enjoy ט אויך, מען פילט נישט ווי מען ארבעט. יא, if you love what you do, you don't work a day in your life זאגן זיי. Absolutely. וויאזוי זעסטו זאכן זיך טוישן אין די קומענדיגע פינף צען יאר מיט AI און מיט די אלע זאכן וואס קען צונעמען ארבעט פון פון human beings מיט קאמפיוטער צו מיט אנדערע robotics? So די וועלט continued זיך צו adapt ן adapt ן adapt ן מיט די technology וועלט האט עס אייביג געווען און ס'גייט אייביג זיין אבער ס'מיינט נישט אז ס'אמת אזוי ווי די שווארץ קוקער זאגן אז that's it it's the end of the world אונז ווייסן אז די וועלט גייט לעבן גייט אנגיין נאך 215 יאר ביז 6000 אפשר וועט נאך קומען א ערב שבת זיין פריער אבער ס'איז נאך דא גענוג וואס אונז זאל מען קענען טון ביז משיח וועט קומען אז מ'זאל נאך קענען master ן און AI גייט נישט מאכן די וועלט distinct אזוי ווי זיי זאגן. ס'וועט זיך טוישן but עס גייט. פון ווי ווייסט ער? What do you mean? פון ווי ווייסט ער? פארוואס זאגט ער אזוי? אסאך ארבעט אין offices זאלן ווערן געפיי I mean replaced ביי AI. טון די זאגסט אים. Exactly. כ'הער יעצט פאר די final question חיים, אז דו דארפסט invest ן אין איין זאך, וואס וואלט עס געווען? אה, אין גוטע זיך. Question. אה, what a non answer. What a non רעד אביסל answer. אויף דעם. אזוי האט שוין פריער אנגעהויבן זאגן, אריין tap ן אין זיך. So מען tap ט אריין אין זיך, קען מען זען, קען מען זיך ארויסברענגען די גרעסטע value וואס מען האט, וואס מען enjoy ט. יא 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 יא, דאס דארף מען אלעס אנהייבן נאך די חתונה, מיט צוויי דריי קינדער. Got it. ממש יעצט געזאגט אז אז ווען מען invest אין זיך קען מען produce ן מער, מען קען produce ן בעסער, מען קען זען. וואס הייסט מען invest אין זיך? וואס הייסט invest? ס'איז דיר שווער אויפצושטיין צופרי? קום ארויס פון בעט, דאס הייסט invested אין זיך? וואס מיינט invest ן אין זיך? Personal growth? וואס Personal מיינט? יא, growth, וואס איז דאס דאס? ארבעטן אויף די מידות, ארבעטן אויף זיך sharpen ען, ארבעטן אויף Full of salad. מיין פלאן, ארבעטן אויף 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 טראכטן טיפער, טראכטן ברייטער, טראכטן אויף longer term. איינער איז א taxi driver. ער גייט טראכטן טיפער, ער גייט טראכטן לענגער. אפשר קען ער האבן א double decker bus. What are you saying? זאגסטו יעדער מענטש פאר זיך. Cancel ן די blockages וואס מענטשן Salad האבן. with dressing. אזוי ווי מיר געזען אין די COVID יארן, גייט מענטשן אסאך COVID היינט. מיר זעען די COVID יארן האבן די ליטווישע קהילות האבן געהאט פאר זייערע רבנים וואס האבן געקומען צו שמחות אזעלכע COVID cubicles, אזעלכע plexiglass ווענט. די עולם בויט ארום זיך plexiglass ווענט ארום זיך. עס מיינט, צוברעך דאס. איך האב גערעדט מיט איינער, א בחור איז א soccer coach, ער לערנט אויס קינדער וויאזוי צו שפילן soccer. ווער איז דאס? מיך אז אויסלערנען soccer פאר adults איז אסאך שווערער ווי פאר קינדער, וועגן adults האבן שוין אלע זייערע limitations, זיי ווייסן שוין פאר. אה, so מ'זאל יא אויסלערנען פאר קינדער. Oh, oh, hold on, hold on. He's finally getting around. 58 minutes later. אז אויסלערנען soccer פאר adults איז אסאך שווערער ווי פאר קינדער, וועגן adults האבן שוין אלע זייערע limitations, זיי ווייסן שוין פארוואס זיי קענען נישט, און מ'האט שוין מיליאן תירוצים פארוואס נישט. און דאס קען נישט ארבעטן אויף אנדערע זאכן? פריער האט ער געזאגט אז מ'זאל זיך טרעפן וואס מ'שיינט. איז נישט דאס בעסער ביי די ביי א קינד וואס האט נאכנישט די אלע pre-existing notions? ער ווענדט זיך יעצט אפ אליינס. איינער פון די star coaches ביי אונז אין Taubes Solutions איז ר' נפתלי אסטרייכער. ער זאגט מיר, ער זאגט עס כסדר, ער זאגט אז די מח קען נאר טראכטן אדער אויף פראבלעמען אדער אויף solutions. און by default אסאך מענטשן טראכטן אויף די פראבלעמען. מ'הייבט אן מ'לערנט זיך אויס וויאזוי צו focus ן אויף די solutions. און מ'זעט וויאזוי קען מען יא accomplish ן מער, וואס קען מען יא טון, נישט הערן די אלע ניינס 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 און ניינס. און that's among other things, אראפברעכן די COVID cubicles וואס מ'האט געבויט ארום זיך. אינטערעסאנט טאקע ביי די חסידישע איז נישט געווען אזויפיל COVID cubicles מיט אלע זאכן. ס'איז געווען COVID bans? ליידער יא אבער. But דו זעסט דאך אויך ס'קומט פון אסאך watch ן די אלע חזיריי. און די אמיש חברה האבן אויך נישט אזויפיל געפראוועט COVID. און דאס איז ביי די חסידישע עולם וואס מ'וואטשט נישט קיין סאך האט מען געלעבט. און ביי די עולם וואס וואס מ'וואטשט יא אסאך וואס זיי רעדן ענגליש די ליטווישע מאדערענע דארט האבן זיי געהאט גרויסע masks און גרויסע. Whatever works for them. Whatever works for them. שכוח חיים פארן אוועקגעבן פון דיין צייט, באמת kind of you האסט אוועק. און איך וויל נישט by the way נישט אריינהאקן, איך וויל נישט אריין געבן פאר חיים, חיים just פארקויפט. וואקט אביסל פון טובי'ס. פארקויפט א פארקויפט א situation, איינער וואס ווייסט נישט וואס טוט זיך און ער פילט אביסל overwhelmed און ער האט א גאנץ א גוטע דזשאב און ער וויל structure ן זיין געלט, פארשטיי איך וואס ער האט. אבער וואס מען דארף זיך ארויסלערנען פון דעם איז אז מען דארף יא אנהייבן אלס קינד, מען דארף יא געבן פאר קינדער, קינדער פארשטייען יא, און מען דארף געבן exercises פאר קינדער, מסביר זיין וועגן financial, מסביר זיין אז דו האסט יעצט, לייג אוועק פאר שפעטער, געב אוועק פאר מענטשן ארום דיר, all that. ער האט basically גארנישט געזאגט, to be honest. אונז אוועקגעגעבן צייט פאר אונזער חשוב'ע audience. איך האף און איך ווייס און איך גלייב אז מ'האט זיך דא. כ'האב נישט, כ'האב נישט פארשטאנען. I'm not gonna lie, איך האב נישט פארשטאנען וואס די situation was down. What's going down here? איך פארשטיי וואס ער זאגט ווייל איך בין א גרויסע proponent, איך בין א גרויסע advocate פארן אוועקלייגן געלט און save ן געלט און investments און קענען לעבן מיט א רואיגקייט און all that, but I don't know, I didn't feel like he was addressing anything. Maybe he ticked me off saying ביי that זאגן אז אונזער education system איז perfect. Could be I got ticked off. Stop living with the Joneses. זייער גרינג צו זאגן. But Brooklyn, האבן מיר שוין גערעדט וועגן. Stop living for the Joneses doesn't really work like that, because דיין brain וויל survive ן. דיין brain וויל אריינ fit ן. און אז דיין brain וויל אריינ fit ן, meaning, עס טון אלעס אין דער וועלט, אריינצו fit ן. You know what I mean? Ah, okay. Alright, peoples. איך בין glad אז צו מיר אריינגעכאפט די podcast. I guess the next וועט זיין נאכיס. היינט איז Monday, so live וועל איך גיין 9 אזייגער. Alright. Alright, חברה, עס איז געקומען די צייט, ווי מען דארף זיך געזעגענען. עס איז קיינמאל נישט גרינג, עס איז קיינמאל נישט easy, but we gotta do it, so we gotta do it. מיר געבן שכוח פאר יעדער איינער וואס איז דא געווען. פאר א לאנגע צייט, א קורצע צייט. מיר גייען יעצט אויף א אנדערע tab. אפילו געמאכט mute אנדערע tab, אבער איך מיין דיר. Call me. Hello and welcome, but I gotta go already. איך וויל געבן שכוח פאר יעדער איינער וואס האט גע like ט, גע share ט, גע comment, subscribed. אלע חברה וואס האבן גע join ט membership. I really do appreciate it. שכוח פאר מאכן דיין צופרי coffee מיט וויגי. Housekeeping. היינט איז housekeeping. היינט איז מאנטאג, so I'm gonna be busy. So 9 אזייגער וועל איך גיין live. מאנטאג איז usually אזא קורצע live because it's 9 o'clock. So yeah. Okay. Yankee T, וואס האסטו געשריבן? Ezekiel, אבער ס'האט גארנישט צו טון מיט די דרויסנדיגע וועלט. מען דארף געבן exercises פאר קינדער. לייגסט אוועק, ס'וואקסט. Right? זאג אין כיתה ו' לייגסט אוועק זאכן, אין כיתה ח' קענסטו ארויסנעמען וואס איז מער געלט. Savings accounts. עס קען זיין קליין געלט. But exercise עס. Alright, חברה. שכוח פארן דא זיין. גיב אונז א hit the like button אז ענק זענען דא. Until next time. Stay kind to one another. Peace.